baby, baby, work it out. If you see a girl that can shake color just like this, baby, take it down, baby, baby, take it down. Oh, due massiva, fatta un pezzi ma poi pisa, polo, non lo fai un pochino, ura, quella due mai tangiva. Oh, due massiva, fatta un pezzi ma poi pisa, polo, non lo fai un pochino, ura, quella due mai tangiva. Come on down, swing about, see me now, and this is how. See me Maya, tell me Maya, Siva Maya, Siva Samoa Manaya.
Lewa tula mai le tātou taimi le wati le nei fuwanga le fiafi ya ma le tautua le radio Samoa sfuli mi vitolu amo le was full mariva minuti wa te ali tula e ono ya ole fantanofa ma folofo le tātou porkalame il pa ia lasi o le tātou watinu umfai ona maua mai le tātou tautua mai so le tātou ngaruenga fai pia i le asom ma le tātou porkalame ilunga le radio Samoa sfuli ma iva tolu amo ya male tautua e whapena na te tolu ina oe ya uwhia ngaruenga ya le ngata foi leo porkalame wha ngā solo i te tonu o lo mota malau lawa maua i foi mawhtanga mana i ainga ya ma tūlanga pe o nei ai ia lunga lo penga te whailangi ma le tele o niso vaenga pe o nei le tātou tautua ya o le tūlanga foi lale na le ua se e mai le nei a fiafi mo le tātou porkalame masani lava foi ia fiafi o sarulu o ngā totono le nei vai aso e vi e le lofa maranga le lei o le tua te ina mailo tu soifua manuia le ngata foi loso mātou o lai whaawa wai a tātou porkalame pe o na iai le nei vaenga o le fiafi ansa luas furba le luo a perila luo o limo le aso e whapopolo tu soifua le ngata foi lo le mātou o la a wafi a mga luenga pe o na iai tātou ea o le whaatalofa masani nei tua a sina o le tātou o te ruu a ua mai le tātou porkalame le nei a fiafi tua a ma tutu am fai ona whaafonga mai mota malawa to tonu mota ngase ya mai se fale o tangata ma tutua pi ona whaato o tolia ia pulo to whanga ya mai se lava foi so ngase pi ona iai e manatu mawalunga o loo anga le leile atua i lau seifua maleola a o tātou iai i le neila lo langi le tumau whaantalofa ma o whalofa le tātou porklami a una tutofia le atua so se whata whaitaulanga le ngata foi lea whaatano whantu i pātele ma pātele te mai te samonike maa lor sui fumaruia. Whaatano whatu foi a fionga i epkopo malante fsoswani o whatua a mai se foi nei whaifi au ta lai missionario le tātou waturuu. Ia o whapena o na so o se atunuu le neila lo langi tana ina fina ngalo le atua ma ia fsoswani. Inisio le atua whapena no mo mia ia se upu whaale nganga e whapena ona whawhanga i o lātou olanga ina ia taliu mai ia ma ngā lue matautua i le ngaruenga le atua pi ona iai ia pui ma la vea i le tua i ante utou whea se atunu o le neila lolangi o lo whapena ona tu iai ona o le atua morona whingalo o lau tatalo ma le tātou tatalo pui ma ngā leile atua mo otou ia au tu iai le ngaruenga le atua tātou atunu o whaimalanga mai le nei atunu o tauto ai taunu mai. Ia ua iei mātou le filo le nei atunu o le tau marulu. Ia lono winga e le tatau lava. Ona e fia kama i le tau marulu le ua iei tātou ni New Zealand. Lono winga whate ita iane sivaenga le nale ua e te whamautu iai. Ia ma utangia nai whautuanga. Ona o le ese esenga le tau le ua tai ai lo tino. Mantua le te samai Samoa inei. Ke saula ve velar ka wa Samoa ya le la wa eto ai tau nu ma fa si manu lu ma to le nete ale fa kwa makar ka manu lu ya lo no winga ya e fa tete ni te wa e faina ya a ole i pataruina fu fuanga por kram ne pei ona e tau nu mai ai ile nei fo ya tu no ole fa talo fa foi mal fa malo ye la tu sa la usu le tai au fa mga lu malo nga lu malo lu supo e we ele se me fa ngo fie mo le usu ka ya wali ya ai ono o lo tilo lava fo i mako sio ko duanga le kilo ku ya oi me sio fa na ele la nga mafu ai ona fa o Sofia o e te tau pea ona e alu te ngalue ya au tatu bu fa pena fo yona fa tu ngata ilunga ya onga o kaimi o tau ni o le fili o ilato o lo fe ngai male ngase ngaso le ngungu ya lenga ia tausia ia tula fono mai le fo mai ina ia fa pena ona maua pe lo malo si kau ku la lo wingu fuala au ni lo po desi merenga nga wa ki le e lo vai fa tasi malau vi eitinga ma sangi ngai ngu anga ke ngu ia fa ke la oi kamanga ia pe ona ye le nei vai ngola fiafi fa mata vicha ba le to fase manu Francis Moore ya mole tautua foi pe ona ia le nei vai ngola fiafi e pole sunga foi a Fofogamua ma tanto porkalame ya ole
Aoauli ile analila ya le faro se mai mo le fa wino le tanto por clame mo ene ti lungo le wala fai muro sa sina 9 minute ya ono se e tuele mo le tumo le tanto reporti o lungo le abor tele o le nei fo ya fiolona azolulu. Fafi fianga mo tatou ala for mana vanga luenga le nei foi vanga la fiafi male tautua le radio Samoa se furulima iva tolu amo ina wotula male tatou temile wati luas fulmalono minute te aile tula eono ya tatou sabar vali toloa se reporti mo tatou lungon awala pe fa pe onate fa fonga mai de ia fiafi wa e manava tu taula le telo fe amga luenga sa fe ngai male tatou tenu malolo no sai malo fu le ngalue e lunga na vai la wala solo ngale le tanto feo inga pi ona yele nei vanga la fiafi so se vanga la fo yo lungo le tanto motorway so le mai ta want to solo ngale le la ise tanto fa la lave pi on report ya mai le nei fiafi ma le tanto reporti ya pa wa le ya lava lo ono sai ya ma fa pena ona tau sisi ile sawa fa tapulo aina o vaenga le la tanga vatumo o vaenga e pito isili ona pisi ya ma yaso taitasi ya wala fo le feo inga le tanto tenupe ona yai Southern Motorway solo ngale le tanto motorway se le vang la fiafi ya ona lava faisina poloka ya o solo ngale le fo ipe ona yai anga imele vanga le maleva le fanga solo me amato ni manukau pisi feo lolo le vanga na sau nei manro le ngata fo anga ya tu I takanini o tasile na vaenga ro faisi pisio vaenga ile nei fo ia fiafi takanini anga ia tu pampakura ia fa nga solo toai ile fa itule na oso mai nei mato I o tahu fa nga solo ku o tara nga fo ifio lolo si poloka na yai ia pe ona yai ile manava yo fe au manga luenga o frame I nai Mount Wellington faisi poloka vaenga na pe fa pena tanga ia tuina oso tuina siva pa ke ile tulanga pe ona yai ia le tatou awala poloka ina fa nga solo te lunga Eben Rose le ngata foileti ai ma anga e tuai I Remwera Pakuranga tasile nano fangro failo mai faisi poloka ile nei fu vanga la fiafi tele monu aku kokongo le kako tano I lungo le tanto motorways mai anga ia tuai ile city ele opisi la le anga ia ku city o la lava pisi ai lo pisi telefone le pe ona yele poloka pe ona masani yai ia pete yane o lo afantule te anga ilunga mayoro fa nga solo tu ina I Blockers Bay fa nga solo tu ina I Titirangi ya le ngata fo le Newlin fa si poloka vanga le na nga I tu ilunga Kingston ma Clinton
ia le failo mai faisi poloka vanga na ile nei fu vanga ole a fiafi ele opisi tele le off ramle I one hanga fanga solo to le pito nu le na pe fa pe na te wi vanga le na ia o lo solo ngale le tanto fe inga pe one yai le nei vanga ole a fiafi awana la papa lunga no shoa la le tanto fe inga pe one yai mai ta watu le ve fa tu le ia ngai le tanto wala la papa ngala fo ipisi fe lolo anga ni ngoi ia a o tatou inei ia o ngala vai solo ngare le tatou fo inga ia ma tatou o wala pe ona yele nei fo vanga ole a fiafi ia ma le tautua le radio Samoa se fulima iva tolu amo tatou report le na le fo vanga le fiafi mana tua lo sanga le mulungo le tatou o wala ma ai le tatou moli va ia tatou kolosi a wo fanga ina lo telefoni ma ila V8 ioe report na mo tatou le nei fo vanga le fiafi Sunga fa alo no mai o talina tu mai olo wanganga mai mo ua matana yo faina to sala ua matala show let me and she like me for to sala ua matala show she like me for Ule be bati mai olima e toa mausila sila Lofo tuli mai lambai Ola manino lea o si au mai mo mai Basta olo lofo si au lupe lea ua olo Toa lambai ae wa e te ofo Basta olo lofo si au lupe lea ua olo Toa lambai ae wa e te ofo Accounting 2000 Limited e whailai au la funga businessi. Maisi la funga ili mai ai o le tausanga whale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E fsoswani fo ili Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la funga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua
fafituiva limatasi-tasifa. Odualua fafituiva limatasi-tasifa. O le porokala me o le nganga ifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase o le fatu. Ma le ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atulu o fiti. Asia siane I le upeka tawhailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Lawa tulai mai le tātou teimi le wanti le nei whewanga la whiawhi luas fulmalono minute o na tālo le tulai fitu whamoe tāna fitu ia ona o te mamoli antu leo o tātou tala mai Samoa pio nei whaafonga I le tāo le valu le tāo na lila le ngata whalo le tulai sifurma le lue le woli au le teimi mulmuli mo oe pe atale tulai fitu o le nei whewanga la whiawhi panga solo le tātou porkalame whaatalo whatu nei woma nei tātou paanga ia le o mafuta mai le tātou tautua Fantalo fantu le nei foi vanga la fianfi ya Amelia Mikaele so ifumulwi Amelia pa anga masando le tanto por kalame. Maro le ngalu le yaso se o se ya fa fo wina tanialu. Ya maro so fa tele fantasy mai mano fo le ngadue te am ngalwengo le nei foi ya so lu ya na tau. Lunga le tanto YouTube channel sina leo mano se fumulwi sina lo fantu mo o mla ainga leta fa longo. Le mau mo le tanto por clame fantalo fantu ta ele to le payali pele malo se fu morui I lungo le tanto YouTube channel le ngata fo lo to mai ta ya tina nga wang le mafuta mai ko kosi au setalia Nicola ulu malo se fu morui le ngata fo le fantalo fantu ya Cecilia tu nga mala malo le ngalu Cecilia ya le fo o ngata tonu le niva ya so malo le ngalu ya matanto wa fu fonga mai so ngaluenga Fianga yei tātou le amakango le malulu ka fiola amu ia ila kua la kai kapo a. Ele la ngona se mawiwi na le malulu pe ona yai. Ia ai mafana fana fasolo a jo ka fiola. Lesu le babiru te tale tula vitu. Say tuli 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 atu peyele kea. Say tuli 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 atu tuli atu le papine lea. Say tuli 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 atu peyele kea. Sura se va ai le me lea u atu pumai. Say tuli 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 atu le fa finelea. Say tuli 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 atu peyelekea. Malama lea sofo amola ulo toli ai le fuata. Ai le tagata fi
se I tuli atu le fa finelea se I tuli atu peyele ke oh la la uta avale la amaile no potage ulupo ofa mole peya isao bululole fa aseki ayota gutu manogi pei se povi pulu nei me ane sogiti ale pule nu suga se vai le me alea ua tupu mai le vale po fe asai fia ilo a fe se moe se I tuli atu le fa finelea se sei tuli atu peyele ke sugava oita neila amore aluia ilo aiga tausilau toe aina uala vale apologa toe sue se sia uo lene ua mautinoa tosina isi tamaloloa suga se vai le me alea ua tupu mai le vale po fesa fia iloa fesa moe se I tuli atu le fa finelea se sei tuli atu peyele ke se sei tuli atu le fa finelea se sei tuli atu peyele ke Nai whawhiwhianga mō tātou le nei whaiwanga le whiawhi a whiakuli le maruru o sau FMA ka kuri whawhingi se so ia se ko kele whapenga. Mea kongore ka o lo kele whawadwalea. Ia kele mea ole sau al maruru a koe ka kuri whawhingi o ila whiaka ngā mea. So le, e whaiwhalea ri ko amionga ri. Tanto whawhiwhianga nā nei wanga le whiawhi. Ia, male tautu al Radio Samoa Spulima Iwa tolu a mo a whapeanga ke mawhau e kuri whawhingi. Koe ngofo kase la roma e mawhau pose mea sa o leo whainguanga la whai. Ia, wai misi lo mal whawhingi. Whawhingi lo man. 25 minutos taal fitu. Sauia e show, ile siva gogo. Ole mau lava lena, ole au talavo. Fai mai lava lato e mana oile show. Saulo ala ia, e matu ai so. Siva mai siva ile manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai, e se le mata inga. Ia o tango no mea, uale ole lea. Au ele au laiti, so mai ele tuisi. Milo lo tino masi ove e pe e si. Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili. Feliuliu ai solo, peise alu ole maligi. Siva mai siva ile manaia. Alo ia un fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai e se le mata inna. Ia o tano no mea, uale ole lea.
E se lo fomi pe si vale wosi e la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli oli così ma ola o paga e fa a festa gai foghi oia ole au kuoli wa pe oni temoni se mai loa ila usiva Samoa oli fa atau salamaya mai sau noa ila utaga no me alo sei fai malawi toa lau mata ata ua toa siva mai siva ile manaya allo io fai va umali mai le musica si io ti nuova vai e se le mataina io tango no mea ole lea sana pamanulo na lova pamanulo na biina didi e kuma ala la ngeri ai soli para ina lo le fili ya ala la ngeri bepese na osana pamanulo na lova pamanulo na biina didi e kuma ala la ngeri ai soli para ina lo le fili soli matu ai soli la lo le fili soli se soli tu ai soli se soli matu ai tu ai soli se soli tu ai soli la lo le fili soli la lo le fili soli se soli tu ai soli se soli ma tu ai soli se soli tu ai soli la lo le fili ya pepe stato uma pepe sei le fale ngama fa manulo na lova fa manu ilo na suafa tato bidia tu yele ali ai soli para ina lo le fili ya pepe stato uma pepe sei le fale ngama fa manulo na lova fa manu ilo na suafa tato bidia tu yele ali ai soli para ina lo le fili soli se soli ma tu ai se soli la lo le fili soli se soli tu ai soli se soli ma tu ai soli se soli tu ai soli la lo le fili soli amalu e fili au le anga u fa u kali ku uloange ia
ole kupu ole file mu Sabakwa soli se soli Soli matu ai soli Se soli lalo ole file Soli se soli Ai soli se soli Soli matu ai soli Soli se soli Ai soli lalo ole file Soli se soli Soli matu ai soli Se soli lalo ole file Soli se soli Ai soli se soli Soli matu ai soli se soli Ai soli lalo ole file Ayala na whaafi whianga mō tātou le nei whaivanga la whiawhi mai a whiu tala paunga kua I soli le whili ea ema kua I wha pele pele ma makua I wha maopo le whaifili whantaro whātu sina le Jau se ala vena nai wha se o kuso se whumaruia talofa ya le ngata fo le tina ia o le lavai pule lofa le li e mausi malosi I o e whaia kuengi mea Mari totale nei tata wo mapaanga o mafuta mai le nei vanga la fiafi no just 4 minute tale July fitu I know you don't care I know your perspective has changed The times we spend together are not the same It's like I'm dark in your perspective Have you forgotten my love? Have you forgotten our promise? Is this my sin? That you ignore me Now se sei lotava Uamativa ulagona Tafiava ai eufoliga Now saciei lo
Leo tulai male tātou teimi le wati le nei whewanga le fiafi. Lima minute o na tātou le tulai fitu. Ewe. Ia o ngai pese ngai wha solo i o mawhau le ngia fiafi maruru wa kako iai. Ia ma mawhau pole asau kuko le a whai le ngia fiafi. Le ia se mea la laifuanga e wawe moi e le kai se fiafi mo ia wapongi sa whafo. E le kai le ka le fiku. Ia wha mangifi ange le ole. Koe oso moe. So ko sole maka ukia. Ana faua manor se fomoria. Hey yo, male fiu e fafati. Oh nei matale fiu e va ai auele alofa. Uatau asole masiasi. Wow, le fiu fa amatalao. Talule alofa ua ato apele. Ngalo italau fa aso. They say en cola si hay malaya. Ole malo si yo lo manao a mi vidili. Fa amanu au lugar kuau. Deiu atule vetuau. Matau sangi manu ole mameau. Deili aina ukupe atava Si mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo no tātou o tunu, mafuta fo I mawheroa I le nei aso, tala taulongolongo si mai alau whaafonga. O le whangai o io pepa e talo sa ngai ngā ruenga whaavai teimi. Mo au malanga e tu uaro tātou tunu mo ia ngā ruenga I New Zealand ma Australia. O leo o wha mautu ai se wha ai unga le kāpeneta le wha au au pea. O na whea ngai nisi o au nanga tū ma o ti se tolu. Mo leo whaino le whasoa swani e wha ngai o iai pepa mo ia ngā ruenga. O le Pacific Workforce Group Limited, Potasi Development Trust, ma leo o nanga le fionga tei mali e Charlie Aliki Westerland. O lātou whaauau na whaatino lea ngā ruenga. Ai tū maulava le whaau ngā ofisa o whono whaavai ai tū malo palo te limas futasi. E whaau iei tālo sanga mō ngā ruenga whaavai teimi. E tasi lea whetā lai to tongi le whono whaavai. A si tū malo palo te le porokalame pe a whai e fia āwai. Ma ua whaamanino mai ai lea tū langa e le fionga le te mai ta isui pāle nia. E mantua foi ia e o mai fai ngā malo ua ke le ai ngā ta ape tua le whiwhilinga. E o mai sa o tato employer so I poe nu umalala whanga.
Ia o le tūlanga lava le tupu mai lo se lu i tau pe a alu ia se tatou alum whanau ia kulai mai lo tūlanga ia o le te onga whailo foi la vea le tāwale kulai mai ngi whalabelave kulanga foi wale usta ia foi tūla fono ia tunu i whafo. Ia onga resort mai lo le malo e tūla ia tūla malo i whaatino la ngā luenga. O i la lente tā pena ai ia whainga whawai na ia mautinoa tu i tua le whiwhiringa. O alo mawhanau e anga i lalpo kalamele i Australia ma New Zealand. Ai o loo mai tauina, o loo iai pea tātou recruiting agency wa leva o na iai. Ma sa umi na mātou whasoa i tono kapeneta. A whapea o iai le au ta singa kapeneta. E tu utasi tua le whaatua tuanga i tua le lima su utasi tu malo. So be it. But ona ole mai tauina male amana ia male aloa ia foi. O nisi nei o a foi kako recruiting agents. Wa leva ngā lulue o le foi lo ta pena tato MC o lia ta ialam whaing whaavai. Na ia mawhai ai. Lima ta ita ina il whaatino ngā luenga lea. Ngal ko akol wale o leo ta puni fai to. Ele ko yengi si kako recruiting agents. Awa o le mai tauina. O le foi au mai li poti yalo mawhanau. O le mai tauina. O isi recruiting agents. Yo sa ili e kupe. Wa ise foi la kofi onto. Ia. Matu i ti ai le vai ngā tupe. O le mawel tama maltini. Le anga fuafua e alu i fafu. Ia. E sa ili malo mai e koe au mai tama o ai ngai lona ainga. E pe yo vai ngala ia. A o le watapu il tolu le. O ngai ta ua le la tau fo inga luenga. Wa leva na ngā lulu e matato employer sifa. Ile mai ngala bale o ngala nga fa mai tani fa mon mole da fio. O le te mani tua le foi sa tu la inga i fo minister o tu pe mga luenga fa mai tani mai inga o mai. E ia le fi a fetala le fa pe to toni le officer for fa mai le mano. Ia fa pe fo ile lima sfutala restala tamata u fa mai ia la malanga nga luenga fa mai tani. O tu mau la mai nga le po ula se silsila mano fa mon. O lo tu mau le apetala. O le apetala le a wale tu sa umai tu malo lima sutas. Ai ale tu malo le mana e a fiel po kalamele. Ia ele se me la atongi e fuala nga apetala. O le apetala e mai le fono fa mai. A nga i tatom tanga venga tupe po o a nga i tonu le MCO. Wa o tato baenga le o le seasonal workers le sa i lalo fa amalo tatom tanga venga tupe. O le koe fo ia i lalo le baba ai ngal tatou MCO. So e anga i le apetala. O lo ia i pea tatou tau o mga endorse kako revenue board kako lima sfutala pe afa pe o mautino. O le amalanga tama le malteine. Recruiting fee o le wa uma o na endorse ma fa mauni el kabinete verse ni sfulwafe. Tau sanga te tas sfulwafe tala. Se fina ngalo le sui pa le mia o le minista o tupe, le fio ngā muripola ana rosa ale morio o i le fono matu stala. O tāpenanga le official commission fai ngā palota mo le palota la ititia vai maunga tonu. Le aua amata i le asolua le neiva i aso a awa onga mo le au fai ngā luenga le a ngā lulue. Mo lea fai ngā whiriwhiringa e toe sa ili eise sui usu fono lea i tū malo i le pāne mene. E le ngā tene wha ngā solo lea o onga, ai ua whailo fo i fale palota e se fulutasi ma fale palota wha apitoa. Ai mai se o fale palota tau savani. Au lumana i eile aso wharaire le vai aso fou. Le aso mua leo le masina o me. O le a whaatino ai le palota la ititi a vai maunga tonu. O le sfultasi o fale palota i no fuanga ese o le i tu malo. Wa fia i le maonta o le kalesia e whakasa. Ma le e kalesia aso fitu o le toe fio mai. I to tonu o le fio anga o mang yangi. O le maonta o le kalesia me to tisi i whaato ia. Maoto le kalesia whaaputuputonga le atua po le AOT leo ne. Maoto le kalesia e whakasai matau tu taiba matau tuta. Maota e whakasai tanu ngā manono. Maoto le whakasai papauta o le hola le srosi vai lima. Maoto le whakasai vāwala ma vai lima. Ma le maoto le kalesia katoliko i malolo le lei. O whale palota tau sa vali o le no fuanga le whale mai whaama matoto. I le maota ngase i matotua. O le no fuanga i mapu i whangalele, no fuanga o tama i te Samoa nike i vai lima,
Mano fuanga o fale mai fai tu malo. O le fale palota fa apitoa i le motu o Savai, o le no fuanga leo le mtanga luenga o tina mta mai tai, a tina e o fio anga maanga fiso tai o lo i sale lo longa. E to fa sui fa tutu mo le palota le titi, a vai maunga tonu. O leo to ya fe fo i le mtanga luenga o le soifua malo loina, i le anga le leo le kale sia Yesu Keriso le aupa i o aso e ngatai. I se isi fiso soani taua e ala lea i se foa i o se tava le van, mo le whai ai o le au nanga e wha savali ai le ngā luenga, o le tonga whitia o loa po nifo, i nu mafio anga i tua. E le ngata le ta'vale ai ua wha tupe fo i elea e ka le sia. Ngā luenga na toe wha le ai se tasi o fale, o loo wha o ngā le mta ngā luenga i nisi o ana au nanga wha soifua malolo ina. O mamori ai wha aftai le mistala ngolango le mta ngā luenga o le soifua malolo ina. Le fio ngā moto pua a seve heni a fereti papali i sui le kale sia i se sauninga na aloa i ai, le tu ina atu le mta ngā luenga o le fiso swani, ma le foa i o le ta'vale. Stasi leo e kale sia lo tātu o tanu, e le so le muri le ofo ina o foa i ma fiso swani, mo le si tia o le au nanga wha soifua malolo ina. O mai ana ino tutongi atu e wha laptonga o fale a Samoa, le Samoa Housing Corporation, lona sao tau tupe langolango ai le wha tupe ino ngā luenga le malo, e ala i le dividend o loo tutongi fo i anisi o au nanga tūma o tia le malo. O le aso sfuluono o le masina nei o APR ua wha mawina, o se aso fia i lea wha laptonga le malo, na mai a tutongi eilo na sao tau tupe, lea sa te tau na tutongi te tonu o le 5 tausanga, a matamai le tausanga e lua whenua sfulu, e o le tausanga le tene e lua whenua 5. O le alfa inga o lea sao tau tupe, e 5 miliona ta la. Whai loa se pepa o wha mtalanga na amata o na tongi e wha laptonga o whalelo na sao tau tupe, i ngā luenga le malo i le 5 se lau wafe ta la, ma wha awa wai le tongi le te i se lau wafe le masina. Whai loa lava i lea pepa o wha mtalanga o lea stofi na te nei, na wha mai ai loa i le tongi atu le mtanga luenga o wha laptonga tu maotia le malo, o le 2 miliona lua se lau lua sfulfitu wafe, tolu se lau ono sfululima ta lama le valu sfululima sene, ma au si ai le 5 miliona iwa se lau lua sfulfitu wafe, tolu se lau ono sfululima ta lama le valu sfululima sene o le dividend, a lea wha laptonga tu maoti o le tātou malo. O le malanga atu i fiti o le au fuso o Samoa sa koleni, ma wha mao popo e wha laptonga tu maoti o whai pelenga le atunu, le Independent Boxing Samoa po le IBS, o le ua mai ala tae sanga le ipo le Pasifika na tausini o ai, ma ua fo i mai le atunu uma le au whainga, e se furu iwa pine au fiai pine aulo e se furu rua, ma pine siliva e fitu. O se isi leo la sanga bawalunga, wa au sia te mafuso lea wha laptonga le taa longa whai pele i Samoa, ina ua mai ala tae sanga i Thailand na tausini o ai fo i le masino o mati, ma fo i mai ai ma le pine aulo e tasi, ma le pine siliva fo i e tasi. O tāpenanga le aufuso le IBS, sa taula muai le Palestine, le fionga i antavu i Michael le Mesio, ai lango malosi i aise tasi o alo lau i roa le atunu i le tālongo le fusu, le sunga i ato le tai David Tua. Manuia le nei aso i fuafuanga, Tala falava o le siu fonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Le ua whakamali tātou atinu ule nei fuwanga le fiafi ia e se whaapoponga le nao le toi whaasalalawina. O a tātou tala mai Samoa, saunia ma whanganatu le Suya Radio Samoa, ia o loonga lue ma tautua mai le tātou atinu ule tō whautanga vaia, tipi autanga vaia, ia mo le whaapoponga o tātou tala wa le whaafanga mai le tātou atinu. Ile nei a fiafi, ia ma vaenga o lo tutupu i lau whanua o Samoa. Ile nei vai aso ato e male nei aso lulu pe ona i le tātou tala le nai le nei a fiafi. E le tasi e le lua ia le anga le lei. Le ka le sia Yesu Keriso la upa ia o aso e ngā tai. A mai se lava ia le soifua malolo ino le tātou atinu. O leo te maua. Ngā vevesi fo ima fe ave a itala i lungo le tātou social media. I le ai o ni moenga.
e tasi le kalesia sa so swani le na vai te mi o le kalesia Yesu Keriso lau pa ia aso e ngatai. Ma fo i le tele o moenga. A o lea ua toe saule tātou tala i le afiafi le nei. Ua toe anga le leile kalesia i le foa i o le taavale. Faatasi e ima masini e whaongaina i le fale whainifo. So soani ai mo le tātou fale mai i ulu matotua. Ea ole anga le leile na ole atua i lana foa i e tauala mai le kalesia maona taitai. E so soani maanga le lei ise mana onga o loo mo mia i tutonu o le tātou so i fua maloloina. Ea e whaftai e tuai i presteine i a maise o le kalesia i ona whaurulunga ona o lea fo soani tāua. Ea e le paua i leo se kalesia o le tātou tinu e whau masoloi le mau e kalesia. A tonu o se lui fo i lea i nisi e kalesia. Pe ai eise fesoasoani, pe ai eise vaenga i ono fia fesoasoani. A mai se lava le tātou whale mai. Po le soifua maloloina. Ia, wau le tele au teimi tātou te tuu le tātou malo. Ia a wha moe fo i leanga le lei mai o atunu i fafu. Ia i mea tau se leni na ia whaatino ai. Ia leo whaafitai le apatu le kalesia Yesu Keriso lau pa ia waso i ngatai. Ma fo i eise fesoasoani tāua, ia ma le meo lo mana mia i le tātou soifua maloloina. Ia, ina i whaatele se tala. O diso e kalesia tele na whaatau nua lato whainga me. I tausanga uma. O tupe foi lai maua i mailing ka mai kupe. Ia. Se lu ile na mo tātou, le au fai me e. Ia. Maanga ia e whaamisi le me i le si kausanga e fsosoani le tātou whalmai o le tātou ngaruenga whaito tele. I le ngau le malo e whaia ngaruenga whalmai. Ia ai o le tātou atinu. A vere kalesia Yesu Keriso lau pa ia o aso ngatai. E fai malu i tau mo le telo isi o e kalesia. Ia koe kiki ngai vevesi mai le fai ngā me, umar fai ngā me vevesi mai le wha amaki. Ia e umakur fai ngā me ma le wha amaki. Ia o le whale mai. Aku na le whale mai e whale kongu ia kokonga e whaatino ai tonga fitina. Ia o ngā sau lo leo le ngei mare ngā ilungo le social media. O ngā sau lo leo le pi kau lungo le social media. Ia ai leo ia ise ngaluenga o fisosoani ia mo le tātou soifua maloloina. Ai whaaftai leanga le leo le kalesia. Yesu Keriso lau pa ia aso ngatai. I le fisosoani pe one iai tātou. Ia o le tūlanga le nā pe one iai tātou tala mai Samoa. Ia le tautua le tau whau tanga vaia tipi au tanga vaia. I le ngei foivaanga o le fiafi. Ina was full tolo minuto o te alfitu te mo session of apoponga di tau le valu le aswatai. Se mai le tātou proklame se vainga le tātou tala o le tau. Reporti pe o ne iei tātou le nei foivaanga le fiafi. Ia ma le tautua le radio Samoa se fulurima iwa tolu a mo. O leo wau tultilo atu faisi malulu o tātou le aso na nafia mese le so. Se furuma le lua tikiriro na malu leo wa iei tātou le so. Ia va ia foi le pua o le tala o le tau mo tātou. Ia wha solo atu lava ina to ulu nei timunga inisio vaenga. Ila so lava ia langi le lei nisio temi pita ina to ulu va masolo ni timunga inisio pito nuu. Ia pe ona iaitan le talo le tamo tātou ile so. O le talo le tamo tātou ile so atao la fa pena foi na iena ipua oa ile taiao. Fa solo atu se vaenga ia ole Aoauli la fa pena na angi malu ia savili. Ia fa tasi mana timunga inisio vaenga. Alona malu fa tulangai na mo tātou le aso atai os furumare lima tikri. Ia pe ona iai le talo le tau mo tātou le nei fo iwa yaso. Fa ngā solo atu i le tātou tunu o Samoa. Sauni sa whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa tu maula patainga. Ia mo timunga malolosi ono a fie niso teimi. Le ngata fo ilea ia ole talo le tau luas furumale valu tikri lona vevela fa tulangai na
ia o le tala o le tau mo Samoa i le so lua se furu ma le lima lona maualalo langi leini so vaenga pitai lo tu mau pela patainga o te munga le ngata fo ilea ia o nai savili e whapenana a fie le tala o le tau mo le tantu tunu o Samoa i le nei fuivanga o le vaiaso. Sauni sau fango tanga ia elo telu tanunga le ise se koe fifangoka o saule malulu whakase foi ia male vave o na pongi sa lo na winga fia kausami seia o le whalei arkadi. Au kilani se furu fitu minute tas furu tae sua le ngatai whale mau mali atu i le tolu minute tas furu le fiafia na nei whanga solo mai le ngatai whale o ne hanga le whamawina le nei a fiafi luas fuma le tasi minute tas furu ma le lua i le po na po na pe mai le ngatai whale mo o ne hanga ia te sua na le nai le ono minute ta le tasi la wauli o le no whanga mato nei manu kaung het le whamawina valu minute tas furu ma le lua i le po na po na sua me le ngatai whale a pe me le ngatai whale ia te sua i le fitu minute i le tasi i le Aoauli ana leila ia male no whanga manu kau muri mai piti le whamawina i le se furu 5 minute te aris furu ma le lua le po na sua me le ngatai whale mau mali atu lusu 5 minute ta le tasi i le Aoauli ana leila. O le kalena le whainga whaiva mo tātou le nei fuwanga le fianfi langi le leile so whapenale aso a te heong whanga solo atu i le aso whareile ia ma le aso tonai ma le aso atulanga nao le kalena le whainga whaiva ripatia ma le ofisa wa i tau mo tātou i au kilani whanga solo i au fuwanga o le nei fo i vaenga o le vaiaso tala nao le tau ma ngati whalo le tātou atunu ia ma le kalena le whainga whaiva ripatia ma le ofisa wa i tau i au kilani. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. E tele lilo e tele lanu. O le talai whapea o le auso teine o sina whaalua ma sina poula mai le nu o vailele. Na o e ave le vai e fofoa i le ngase o le tuifiti ina ua sa ili fofoa mai i Samoa. Ai te iane ua o atu na i teine a whapea mai tui fitu. Ia avele wa suasami se saa i fafo. Ua manongi a ava mai le mea. Ai o mai o lua lava o le fofolo o mai. Mali e fo i tanga o le tu inga ngase whapea. Ia o na no folua ai lea o teine vailele nei i le tui fiti. O na mau ai lea o tama e to o lua. O suasami ava. Ma saula te tele upenga o fiti. O lai le isi aso ua fesili mai tui fiti ia sina poula. Po ani mea mana nei e maua i vailele i Samoa. Ia e talili teine. Ia na o sio umuli vai o vailele. A fai e te whaamalu wai e tele lilo e tele lanu. O upu e whaailo aile nganga whaamalu lalo. Ioe whaamalu antu i sau baolo ma sau whaamalu malunga. Paulava o se wha i fua ua maua awalo o fio mai talo whae e te whaamalu e tele lilo e tele lanu. A e talitonu o le a wha atoa e le atua. Manuia lau whasonga. Radio Samoa Tasilima i watolu Radio Samoa. Tasilima i watolu Oh, oh.
sa afai lea mo se. Ole Tatiana, taulunga toile tautua le tofa a siava Antonia Tuipea, mo le tanta por kalamele na ea o le maufa sa momoni, ile nei foi vanga la fiafi ma le tanta tautua. Se isi ona whapopongo le napo kalamele paina whafonga iai, ile aswa tai au pe tanta walia. Se ola ma se malosi ea maile atua ma tanta por kalame whanga solo. Ela ufa silsilanga fa pisnisilo tanu mai tau. Ya ona fanga solo filo tanto musika su filo yo le nei vanga la fiafi. Pacifica Open Day, I want to emisia le fa mo le Pacifica Open Day. O lo ta pena mo la so lulu a so luas formalivo a perila. Mai le tau se fulu le tau nga ia tu le lua ile Aoauli. O le afa tonu inai tu yo le flu COVID ma le misela mo tangata matutua mafanau. Fa peso se tasi ye nga se ngase tu mau. O le aiai au unanga ale tine mu leo ngā luenga la viai ale Auckland Council. Ma le anonoai au unanga wha le soifua manoloina i le naso. Siasi le fale ie o le hato Hones St. John's ma le mafesili mo esta to filau te vanga. E alu ailo sua fai le sei pole droa. Manu malo ai le pusa pi supo. O so le umanga fai o lo kuyo le misela ma le ko viki ia marfulu e maolo le pisupo. Failo tuyo le fulu por COVID por le misela el Pacifica Family Health Group e aluailo sua faile sei por le droa manu malo ile ato faataunga o taumafa. E maua le taumaftanga ma mama ile afors fulu li taiao se ia le tu la sumaritasi mo ilato e vave mai. Le Pacifica Open Day tu atusi Manroa netball i was fulmarari ma Browns Row i Manroa. Mana tua le kasa pet le lei o le tatu vanga le na o tatu tui le se tatu fa silsilanga mana tua le kasa pet and appliances so lo o fa nga solo le tele o latu pa u i seti moenga seti no foa TV telefoni ma le tele o loa fa ailo ia ina e fa fonga le radio Samoa le nei fa salalonga e mawai sau me alo fa ma le kasa pet and appliances a fione loa i le fa fitu fan Great South Road o tahu po le tolu fitu iwa Great North Row i Henderson. Malau le telefoni le oval selau, lua lima favalu. Oval selau, lua lima favalu o omi le lua mo o tahu po le tasi mo Henderson. Tato fa pitole na o le whanga solo ile tato pisinisi le na o le kasa beds and appliances. Ia e mo iwaenga na seki ngofoa o le telefoni ia ma moenga. Fa penga wa makanga pipi o va lo muenga. Ia vili la vanga le ko fa fo wa ku lo muenga. Ya be a vai foi. Ia wa makanga pepe si pulingi lo muenga. E ma wa kama si pulingi manga ia i le kasa pet. Ia e fa ia ko update la muenga o le ngi foi kausanga war kau malulu. Pe o manga fa yo la ku yo fulu ma le ku yo ko viki ma le ku yo le misela. Ia ai ma se kuior ka nguru fesili la vanga yo e kaunga mo se kuior ka nguru yo e fai ko ma so kui uma ia nga ru foi lo sua fai ele ka ko se ie ma we sa fai longa e po foi le nga so ia la ko ile maruru le wo sa aso lo sumraiva fatonu wale tanto tuinga le na fai ile tao ia ile for fulu tao se ia pa ile fulu tao se pa ile tu la lu le woli ia ona ni ngaro vanga le na ia e fa penauna fai isa kui pe afa pele fai isa kui le misela ia anga isvanga na so sonia trimo oi ele nei fanga le afiafi paula now tatu fa silanga fa business le tonu mai tau ele tau radio Samoa frima i tolu amo O le Accounting 2000 Limited, e whai lai au la fonga businessi, ma isi la fonga i le mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai ate oi.
if so swani fo ile Accounting 2000 Limited yati oi, e alo ese mai litongi o tupe e late tau, if so swani fo yati oi, e maua la fonga toi fo mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, ile telefoni olua lua, fafi tuiva, limatasi tasifa. Olua lua, fafi tuiva, limatasi tasifa. Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Toe taliu tātou whawhiwhianga sufi floio musika o le rewanga le amwhiawhi. Rita Ntongia tama talo whalau Pepe Pilioane le ngata fode a lulua ia lilu isa fui mono aiu. Tina ngawang maloto i fumanuia. Talo whantu le rewanga le amwhiawhi. Ia mai la to umala pe on ma umale tātou tautua i le nei fo ia so lulu. Show you
Ea lana, o nai whawhiwhianga lana mo tātou le nei a whiawhi. E tau i le lei malau kuka ngai whai. Ia, po a fo inu fufuanga le nei a whiawhi a whapia fo ina te malanga tu e whaisina whamano stino. Ta ua tele le whamano stino. Le ngata ilo soi fua mano loina. Ia, mese fo le tu ai ngā tau le ua iei tātou e mo mia le whawevela lo kingo i keimi uma. Eo, ia whapia waru la le ia ka ua lo waru e whawevela mai lo kingo i kongo le jimpe kia lu se suma. Yang asal lola mo malau fang pa nau kama ma fang so no va ngai se kau fa so no lo ali ya Amelia o Rita va ai ya aluako masilia ma Tina ya ma fo Felici va ngai ole au kau fa so mai oli ya ai fa malo atu nei wo mai pa anga pe oni ele tātou tautua le nei e whiawhi ilo wha moe lo anga le leile atu i ate au meso pon kalame pe ona wha ngā solo le teimi le nei ia tātou fo i o ngafa ma le tausia ina na ia tātou mātua mātutua ia awane ingalo i ate ohe wha mawhanwhana le whangwaivela le lomatua ina ia mawhanwhana tili lo na tino tili le whangwaivela le na ia ngai lo le hita awale tu le hita le lomatua po le to ina ia ni te ua kiri fulu ai pe mai ai ia ai ku wa kamanga ile au pa u fefeu ai e kai mar kamanga ia au mama ia a ola ma losio na tutino ma wela u fa longo mala faitau lungo le social media ise tasio faia onga ile motu tele sana faima le fa onga lima ise tasio tama onga kolisi ia, elo se mea fau le mele. Ona e ma fau ane lava o ia te o le taimi na ea o ngai ma le taimi na oua o ngai. Ele ai ma se si o tātou ele io o le tūlanga lea. O le taimi na oua o ngai ia o le talamoni ia se laupa sene na fasi le whai a o nga. E o le pule a o nga. A o tu atu le vaenga le na o lo yeise le sona ta ua ma le onga. Ina ia mawhai le tama ma le teine a onga. Onga savali le me ta ule lenga. Tele foi lau la tau sa whapena ona fefefe i whai a onga. Ina vai teimi le lau te tala noa. I le luas fulu lima tau sanga taruai. Ele ai foi se o tātou ngā sao mai le mele o le wha o limo whaia o ngā iei tātou. Ai atu ulo i le mao mātua ma whanau. Se a i lawa i teimi. O ngā le lea mai se ka mapo si ki ngā i lea o ngā. Ma whesilingia le mafuanga. Na whasi eila na tama pe na whasi ei tātou. Se a. Awa asavali mai lo le tamapo le tinai le pule a onga. Onga ka koe mawhau foi le a umanga fasi ka ika le whai a onga. O ka koe alu le whale. Koe pingi ka ika le ko ki ngā poro ka kama. It's something called time is change. Le wa tato iai le taimi le nei. O le mafu anga o mea uma nei. E le eise tu la fono le malo. E whaasai le umi, whaasai le awa, whaasai tautalinga o le tama. Ai iai le mea tau o le tūla fono e whaamamawhaina i tu tonu o kolisi ma onga le tātua tunu. E o mai le taimi le nei, e tatau o nausi ta ia e le tama ma le teine a onga. O tūla fono le na, e wha malo sia i so se a onga. A ka whika i whala i kei mingi waka koi ai. O le halo ta matua sa o ta ongai. E le i mawhai ona o ka solia se tu la fono le a onga. A ka solia fo ila se tu la fono le a onga. E wha salata i te pia tu le a onga. Ai ole taimi le nei. O ele me ta o swing o taimi. Sika ma i mea lele kinga, sika ma i lea le lea kama. I le pule a onga po le whai a onga.
O te alofa tele i alo matama whanau o le tātou atunu. Pe a o iai i tu ainga whaafitauli nei o le whao o lima o le whaia onga i le tama po o le teine a onga. Langa le ai ma se matua e le alofa i sanatama. E le ai fo i ma se matua e tu whau lana whanau e pule o komako me whaile a onga. Aia e thika i fola a e so lia se tu la fono le a onga. E te whalongo i nā i lau mea use se. Au mai te mila, na tele na whaasala tātou. A tu ua la vasenga, a ele i laka nku ua le onga. I waku kua kuka i kai. O tanto au whaasala le nei aso, ia o pai, o la whai, o whalai. E te taula ona e alu e whailau whaasalanga. E ke vele vao po angi me ke alu e whai. Ke minga e sea i ni vaenga nei o ni whaafitauli le vao matua ma whaia onga. Ai ore mele wo vesi e tātou le taimile nei. Masa ova ai fo i le ata. O manu anga o le tama i le whaonga lima a le whaia onga. E o fo i tūla fono le malo Samoa. E le ai se tūla fono. E te tau ai o na whao o lima se whaia onga i se tama po se teine a onga. A o vesi e la lungo le social media i le vaenga lea. O manatu ai whape te tau lava o na tatia i talane. O whaia onga, tate manu i lau suafa. Tate manu fo i lau tamali inga, ma lau ngā luenga, e tausi ai si o ainga. A o iaini whaalongona ita ia te oe te tau aiona e whao o lima i se tama, ma se teinea o ngā wa au tuaina o e toe ma fautasi. O le teimile nei ua ma losi le tūna whano. Ma e ono avei oi le fale pui. Pe a e so lia le tūna whono o lou wha o lima. I se tama po se tine aonga. E ofo ila ia te awia. A ova ai aku i so wakali ma so ua whawhinge. Ngā lu lea aonga o la mole fōringa e alu waku wa leanga uma. O la le whalongonga e o ia te au. Pau le langona e o ia te au. O lo ule lea i o. Whaife tau inga ma le whaiao. Langa e ti ngā. Leanga e oso langona ti ngā. Leanga e tele i whasia lautama i se kua inga whasi whapea. O le whasi lewa whasi e kako whangaut ke mingi. Whasi upu. Whatonu. Kako ulai sa munda. Lea. E le kelengi kala. E aru whakasa le nguku aru ma le lima. A le o le salu lima, o le salu ku, o le amo, o le la au, o le a lava le me ke kauangi ai pingi. Ai o le tūlanga o tupu mai le tama a onga le taso coalition manu motu tele i sana whai. E ta tau i le tama ma le teine a onga o na usita i atu la fono le ang. Peo na tau le temi usola. E le o wha amalo sia le malo tūlanga i to tonu a onga. E le o wha amalo sia. Ai i to tonu a onga. O lo o wha amalo sia i tū la fono ia. Awangi e sau o umiro upu. Awangi e sau whaisau awa. Awangi e sau o kui au kaukalinga. Lona winga e te tau i le tama ma le teine. A onga. Onga usita ia tū la fono ia o le onga. Ia o kou masangi, ia o kako masangi ai lava i teimi wale ama se sele ia onga i samo. Kako a onga umai samo. Ai ora suinga na le teimi la wai i tātou le teimi le nei. E ta tau o na whai tete le whai a onga. Tu lau le vasenga o tama ma tele whai a onga le teimi le nei. E ta tau o na tau whai tete i le whainga o le tau ngā ruenga. E iei le manunga. Ina ne i ea whaina i le tūla fono.
E iei fo i le manumanunga, ina ne i mai mau, launga luenga, o lo o tausi ai si au ainga. E iei fo i le manumanunga, ina ne i o atu nisi o le ainga i lea onga, o na maua leo lo afu. Ia, o koe ngā mea ngai kukupu. Ai mo au fautoina so o se whaia onga, o lo fia pe whaile mea lea o ta whasi o ta maiti pe a leo si tai. Ta tau ona toi liu le tō whama le whautanga. Ma ia toi mawhau le, lango le ika o le mea waweri. O le ika o le mea wawe. O whaia onga foi e leo ni angelu. O le mea le whekaui ma le whaia onga i aso uma. E le ngaka i ngā oa o kamiki e popoko. Ai koe a oa ia koe ma le ami o kamakiki. Ai o le mea leo le o inga le ami o kamakiki. E le o include i ko kongo le ngaruenga whaia onga. A o le keimiringi, ua makua i mawhakianga i whaia onga. E le ngata ina o ina o tātou whanau ina ia popoto. Ai ua koe whapopo koe ma le o ina o amionga. Ia. E va ia kua i se ua fingi ma se ua kari e lo le leila ngā mio. O lau ngaruenga le nai whai. O ngaruenga le whai a onga o le a o inga o le a e i o u. O le a o inga o le a mio o kā kounga. E peila o i le tupunga mai e vaenga nei. E ta tau ai le tama ma le teine a onga. O na usi ta ia tu la fono i to tonu o so se a onga le tātou tenu. So se a onga i Samoa. E iei o na tu la fono. A kā le walu, kai mi amaka le onga kaunga i e umka me ki le onga. O wane i latu sesi e umi leu, o wangi i laku sesi e meu mana. Se i vanga nā ile ka mai kiki. E no moalo ngai aulu e umi. E umi alo na iau, ko inga aulu la na e mwhai o na whaatanga ina i to tonu o le aonga. Au ka koula ia foile le tia onga e manga oi faisau hipi. Ia warka unga ngā lauru umi singa i ka koula faisau hipi, faisau rasta. E le o whaatanga ina i to tonu le aonga. O nei vaenga le na e tau ona whaitete fo i nei whai aonga. O ngai, tā ua tele lo tau ngā ruenga. A le ai whai aonga i o wha le tonu fo i le poto salalau mua tātou whanau. Ia, ai, te loa mona swalau pule le nā vaenga, ai na o nei whautuanga e tua tupea i luma. Ia, o li i matamaita i whai aonga e tautua nā, a vavelo wika, ia e toi mawhau fautasi. O le manunga, ine nei e a whaina i le tūna whono. Mai, e o le tūna whono vaenga le nei, pe a le whaamaliaina, a inga, o i lātou wā a fia i le whā o ngā rima. Yo, nei vaenga le nā pe ona, tā tia tu pe yo au tawha, ia, a mese lava fo i nei vaenga bo vese lunga so mire neva i taimi, ia, ono tūlanga, ia, i whaia o ngā mana i whanau, i le tūlanga o le whā o ngā rima, ia, mat vaenga pe ona a fia i le nei vai taimi. Sfutol miru te tāna walu. Amo tus
Yo Samoa whapangai Mawena singa wata wasoa Wata mawo satau mawhai mai lene iwa Pamalo leu tamara topa Le whamoe moe sala wasia Loa tanu Ole la au ole ora Mele so fua ole sami Seilo mai ami mahano si ole matani Loa tunu pale o seitu I ale peti hei ai Mama se avena pe ata polo polo le mafata se Io tatina pe ania pia tutu a fae aina si o tatu aturu Wale tu ono ina ne ala fole tupu o tupu Ai soi ai te whai upu Ai ambo ane si a tatu agaru Mana tu a whai le tawa e mama e si o na fulu Ele so fua ole sami Seilo mai anima no si ole matani O te nau tala e a seitu I ale peti nei ai Mama se avenga pe ata polo polo le mawhata Samoa e manatua O nai leo leo anai noa I le pui puina O tau ala la whana Ai ao atu susuena Aua e o soilo mita E ngaloia o e nei o pipe a pulu mena Awelo topi e ua e amafua matanu Le pua ma o sarona Oe o le puna le panona I leo leo e o Samoa Pei pei a oe le nai Noa lau tau tonai Leo tia whai mapi leo si o topi Ele so fua ole sami Seilo mai anima no si ale matani O atunu kole e a seitu I ale peti nei ai Mama se avena pe ata polo polo le mawhata Pomana me
te mātina, wana te tata, wana mone ai o whangai ai roto, te te pia mo, o ata pia sauro. Tūna mau, asio sio mi ai tu mauna. Ole ko wani hori moa atoi no mako whaino inua. Amu iarena e susu, au i tanei ua tau walea. O mana mea, nai no ko pea kia. O nei whaafianga su whiwhuloi o le nei a whiawhia whapena ana. So swani mo le tātou tunu. Ia le ngata fo ilea ia wa. Tu taula le tele o whiau mga luenga sa whia ngai mai tātou. Ia i le nei fo ila so lulu ia la tau pule o ngā tutono le nei vai aso. E vi ia ile lofa marenga lei o le atua. E isi kei me ke whaalonga akua e. Wa e kaule la vaa e ke usua. Ia e fo isi teimi te whaalonga tua i peua. A makaonga e ngase a. Ya ai ole anga le lei o le atua o whapena ai ona maua le ola ma le manosi e whatau nu waifi au mga luenga pe ona masani ai. Masani te lua vai aso mwhatau te iari tanto por kalame o oe maritu la fono. Ia e fia fo ila le loto ma le mafofau le ua whatasi mai ia le sunga le li malu le maloto sunga fo ia tu ma le wao siki a siu. Ia o wale tanto por kalame pe ona masani ai. E ile vai aso nga misi e. O ngā sa whaisi pisi o le sunga le li marul malo i fufuanga me se o whi amunga ruenga pio na masa whaftai le tua ia le ua maua le tātou wavanoa ia la tu e wha awa wai le tātou porklame o oe male tu na whono ia whatano whatu la sunga le li marul malo le ngā lulue malo fo le wha malo losi te amunga ruenga o le neva ko mau pealo ula le whafkai ko whasi Manon ngano tu mun vau. Ya, I lava mon fa lalo e fa fele tela suka saule nei tu la le fiafi i le lofa malanga le leo le tua le ola fo i mal malos. Ya, le aso fo vo. Mo ya mai le tatu ola vai ya le soi fu fo le tunu tatu te ma futa ma fe lo ia i lunga fo yo pau le ea. Ia mar tatu por kalame ta luva yaso a peone tau sau ya. Ona mai aso nse mbea tu nei sa ye fo inisio tu tono e ngā luenga mana inga pe o le mafuanga le lama mai. Ano ne fiafi. Ia, whatalo fo le paia la silasi o tātu tunu. Ona paia le atu so lava se whata whaitau langa. Ia pe fo tamauti nā mātua. Whaia le whaiva o le tatalo. Ia ka manguia hari. Sa ole le whalung kaka. Sa ole. Ia, mai se le atunu lo tele. Po whela vol nei atunu ma nei na langi o mo me tātou whata lango ne fiafi. Ia, whatalo whailo i lo mafuta mai. Malo, sei fumon i malo i le langi matafi.
Sau le kau maru luar ko wa ku so. Mo maru lu Kolo men maru mar ki mua. Swing ole tau. Swing ole tau wa yai ia mana tua fo ila sui ole tau le tele yo vai nga sui. Maka fo tulor fa fonga le tuna café risu. Ngole ko café risu mali mit. Ya, café risu. So o te manisi fo io vai nga tonu lava io ainga tonu tatu tunu. Ia, sui fo ima wingo tagata I vai te mor tau sanga. Nisi fo soli ngā tūla fona, ai wha aftai le tu lo mo pele o le malosi. Ma le malosi au one le tunu, ne tūla na fifi. Ia, mire veso. Manuia vai aso tu manuvao. Ia, whaftai le lofa meranga leo le tua mo fo ia. Le malosi e wha au i whiau mga ruenga o le nia tunu e uia inga kakurangonga fo le malulu. Kale kasi. Ia, alangang kako iloa mai ai Samoa. O ngusila e malulu. Ele a vea la ma vaenga fo e ku uele kako fio mai. Kako fio mai ai ngusila. Kusar kau fase e yo kurenga ba ku yang ngusila. Ia, me kafe susu mare meri. Ya, mo ia ai ma wala me kafe nga me. Nga o fong susu expire la ke mingi. Au le media yo fiu su. Fiu su ya. Uila malo nga lu tu mon wa malo fo le fa malo si fe am nga luenga pe ona fia ngai ma o tou. Ya, ma le tou nga luenga. Ia o le usu le tai au ele o mauti noa pe ele te me te alu le tou fale. Ele o mauti noa pe ke ko ya le fale. Ele o mautinoa fo I po lo wadwale ke whainga luenga me e lua koia tu lau le whaafonga le atu ono me lo tupu temine ia tumu wau sa le lava le saunanga ne fia fisa whapir whaafonga le atu o le luenga le nei ia pio nei ta ul te musolo ia e iei keimi e solonga le lei ai ma fi le mu ia o le telo te milava ia e whaamui mui le atu I le na puipuinga manga leo nga ina ima foi na toefo o e ta urva nga le vai aso la vale nei mala vai aso nse vai atu nei fai si mau o lungo le te leo o sawaina ele atu nga mela le o le si foi le vai nga le matou pitola au e te mine nei ni si foi o matou o Pacifica o fai si le mana I tono mtanga luenga ma tino matou mtanga luenga o le matou foi tuaina le o alo mafa na o le Pacifica ma le atu e ma se Samoa fai le ngā luenga ma le whamao. Fai ia sefe ina ia e toi fo ilo wai. O le pumuni ia. E le leilo fo ilo wai o le lein vaenga peke mangua fo ia e fo ia ilo wai. O le vinga le leto ai a fai ke le mwhena e fo ilo wai ono ua i se vaenga o wha le tono lo songa le mumoro sefu. Whainga ka ia. O le sila ngā lunga mātou te whaia. O hatai me tupu ai pe fea inisi o ai nga mau o le soifu. O nga luenga mtanga luenga leo leo. O le ole ku I vaitito o ai nga. Malongo I ei. O kanga ka leo o na yo lato o tau ai nga ia o mau le soifu. O nga mera na matu tile mana o I usam tu whawhino mtanga luenga. E pita iane ia tele lava fo I teimi. Ia o lola matia soifu o ala mwhana. Ia mara mi petalo le tunu. Ia mo fo ilo mal malo si tautu ai mo I Samoa so la vase vaenga ele nga te tonu o tatu tunu tonu ai nga kalesi ia me se fo ile vai fa malo faftai ua tau mai le lo sale ni fele te miole le mama tu nei sa o tala no ma o fa ilo le melo le fa o lima se tasio vaenga ia pe ne tupu mai le tatu tunu o Samoa ile fa o lima I o le faia onga I whana wa onga. Manatu e kailo iai e se asea u whaalongo I se wa fita uli whapena I tono nei atunu. Ai o le mea manai a leo te fia mamoli mo tātou le a fia fil nei. Onga o le toa tele o tātou atunu ue leu si tai. Au ina tonu e te lea I le whaafita uli ma a fia I le soli tu la fono. Ia a mai se ai o whatonunga mai le tau matanga luenga atu monu vau. Ia masalo le usita ia fo I o lea fo I alo le atinu una ma fo ina o le whaafita uli. Tu mai lo lai le lautelo tātou I nei New Zealand. Te tele whaala lave a fia le soi fua ma le ola. Ona o le usita ia o tu la fono. Mai se o fautuanga mai il tom tanga luenga. E se le tau o le vaenga le ua e tanoa ne fia fisa o mal whaafonga le tanu. A tatou tiro lava I e tono le vā o whaia onga o a onga ma whanau. Ua iai tū la fono, ua uma ona whaata titia a onga.
ia awa ia le whaatasia tō whanau ia onga. E pui ai la le whanau. Ia, mai si iti ai fu tūlanga le onga le wainga tangatala o teli. Mana tua, e iai le teimi, e iai fesuia inga i o langa o le whanau. Ono talunga o soifuanga le utato ia masuinga o vaenga i wai. Ia, o Samoa la vaia. Ia kaila ia ila usunga sau. Ke leo ma ila lo kaulu fasingo kai o kapako paka le usta ia. I te tonu la vaia e mai la onga sa wa onga ia ia e sa sarta mai titi ia. E iai vaenga onga foko e ma fau le teimile nei. Ia kia la vaia. Wa se an me ngaring fasia uis kai. O lo kingi lima. Ai aka koe toi ma natu i nau ta ingo whaia onga. Ia tu mama. O le vaenga lea e pe na fitina i le tunu untele te mi whaarawe lo tupu mai. Pia nei tau te musolo. O ni usira la vaia. Kua i mali pui a alo ma whanau. Mai sa wanga pe la vaenga i le fasi. Pe ta. Tele i o alo ma whanau fo i ni usila nei o lo a whaina. I nisi o soli ngā tū la fono mātanga. Whaafiusua i ngā o lo whaia onga. I alum whana, kikiro la ian mele tupu mai Samoa. O nisi o vaenga ese ia tunu, ese i whaafita uli, maaro losi e fo ia tū la fono. I lau lava ia tilo, tu e whaate pala titia le tunu, e fitu i tū lao le aso, e maa futa i lo walo, male whaiao. Tele lava mai le valu le tolu, i le kaimilea, e tau mai ai i, wa te le fo le taimi e le so tanga le va whaia o ngā mawhanau. Ia, peita iane. Ia, e le whanau noanga i le taimi o nolo sa waina whanau. Pe sa waina i la le tino fu le vaenga le sasa, po sa waina i nisi o winga matanga i alo whaia. E e una mafuanga i vaenga ia. Kako tiro lava i tonu ainga. Ia, lava ia, a whaiwa i ni tū la fono a onga, whaamona mole matua, e te taunta tū staia. O la uia foi fautuanga ia onga. Fai o yengi kula fongu. Famol mole. Fai se newsletter ave matua. Talo se fono matua fa ia onga. Fa mala malei o tu la fono ia. Fai ngata ia tamai titi wa lua loleo. Fai o le fa kula onga le era tu fa le fa pe ma ku fai pe lo lunga mangiro. Fai pe ko kwalinga ngai mari ko kwalinga. Fitena ia le vaenga ia. Ai te au. E iei le vaenga mantua fe tatu tala no i nisi o sauanga wa isa tau le vaenga wa tatu pokala mena nefiafi. Iei loa le va ese o le a o inga ma le sauaina. Discipline, abuse, pola sau. Le vaenga le peita ila ia o le te vai atu o faisi vivisi le tunu ia la fautuanga le vai ia mau pea le to vai le tunu. Tu la fonu. La tu te faia vaenga. E iei le teimi. E alua le te talo o vanua, fiu loa le malo, tala fatita. Ka kala ngi sila le telefoni so se aonga. Fera le wai. Wa vai ngi sila, wa tele ale a whaina o alo ma whanau. I telefoni, po vaenga ia o fisota inga o le iPad. Le sa ave le aonga. Fera wai, le ufasa ia. Le ufasa ia aonga. O le fautuanga i matua, e te tau o na fautua ina le whanau. E usta ia tu la fono mo fatatia mo fa ia onga e fa la o fam talanga no se tina e se fufu le no mo ko pe a o ina fasisi se mato i se mafuanga se ko va ai ale lo tina o le fisa mo o fasfa le era lo miti le si fa ia onga o ngau le limo lo uso arke la si ke mo ke akulo mo ko nga sa ma ko fa ia ko fasima kai ka Pela waka fefe ka ulum ko sa. Awa ko e fasi mau ki ngoa o le whamtalanga ana i tātou ma ele ke fasi oi. Peifo ni atunu. Ile atunu lau tele lava ia. Ele te e lava le vea ile tu la fono. O na ia ile mafua. Ia o la fautuanga i whaiaonga. O te le tele ia ina le vaenga o le saua ina o le whanau. Ile tino. Songa sasa. A whai o iei tu la fono i le whaatanga ina i o la fautuanga. Tala noi matua, tala noi le pora le aonga, fai se fufuanga i whana. O le si vaenga le, e se le fai tia ina. E malifa lo fai matua, o nei tūna nei sa. O inisi o matua ua tala noa mai etea. A sasar whana o le whale.
Kua inga mākua. Yeah. Musu loa mātua sa salwhānau ono tu lafon. Ai awha long kāmara ka mikiki mangoi. Kua inga fui mākua. Wha mai lani sio mākua uri rapofi. Ni rapora me la fai. O la halan me la fai. Ia o te leo teimi ia mana tuora ni tunu tātou te ola vai tu lafon. O la vai e fautuanga i mātua. Ma e muri leo whaafteima lau wha mālo i mātua o lo wala au mai. Wa e maua le avanoe au mai elo alo tātou tala noa. E le ma whai no whaafewheina le tama jiti. Wai o whai a mākua. E le ma whai la lor tu lafon na mātua whai a se vaenga e whaafewheina i nisi o whanau. Pa wai lor vaenga o le ave i e fautuanga. Wa ai pe e nisi o por kalame o lo whai a alo mwhanau te rabu. Ina i sui. O le ska me kiki on mkwai angin wai lumo mātua sa. Ia, sa ole. Ai nga ngo isia kwa mara whale. Sui ako. Laku le laku i whapelum ko marko i ngor ako a ngai le rol ako lava le sui i isi of. Wahenga whapena. Luna wingo la whatuanga i whaiao nga whafunga me ne fiafi. Tu ule o ino le whanau i wahenga i e tala no i whaiao. E tala no i mātua. Whasoa i mākua. Ia. Mauri sida le vaenga. Le la lava le vea isi a fo i tamari o le atunu. Ia no nisi fo i o vaenga ua i a whaia ma sa waina e fo isi alo. Ia wai i le fiskala fo i le. Fasi ngai la o ki o nāle. Ia. E o whangita o le vaenga lea sa umara wafunga le atunu. Ngau la ua le ia ko urua i lor men sa ona. Na tupu. O angi upung whila fwai o isi o vaenga. Au lau fo tuanga. Tu ilea ilmitanga luenga leo tu fam sinonga la to te fesu se ngor vaenga le wal vaenga pito silina tau ne fiaf sa fitela no ai i sa wanga lo tupu i te tonu ainga ka ke kala ngoa i al telo tato por kala me peita iane te leo fa la velena tupu lu asanse betuni le o ni se fa la vele masalo mi ai o ve singa tonu ainga ko ru kamiki le mali mai lo o tilo fo ila matanga le vai eso to o valu tamaiti mai Amerika lena le mali ono fa li malako kama o lona winga e ta o mai ai i o lo fa tupu la ia pe sa wanga i tonu ai o ta ua te mele si tatu e foi tasi tu vai ngalia tu mo va pe ne ta ua ile se sengal vai ngalia le discipline mai se le abuse o kele lopo fele po le ale va o le vaenga le e fai i ona o ne i fa o lima le fai a onga alanga o mea uma ia o le afia uma i le teimile ne i fai a onga e le ngaka na discipline e fai a onga ia whanau ia toi a o e fai a onga whanau ai foi kei mea afia i foi fai a onga le abusing o kamiki Chauli. Ele leila le vaenga leo le tala noa. Wai mo ia ire kemi ke kala ngoala la koe amale upu apius. Ai end of the day, o lai ma fai ona sefe ma iei oi mo meka orfa o lima. Ia, a o le la wakupu mai ngai wha lave ia. Ngai vaenga ia. Ia pe ono tau o teimi ua sola. Ele ia se makua e ngofo pe ala kusana tama le fale o lai manua. E fesilingia ai sea. Fesilingia pe aisia ai o le manunga la le pe no tala no le temi sola e a afia ilo tamalinga e a afia I mala nga luenga ia mai ke afia I fo I malo suafa ile api ululi le malo e so le tula fo sa leila wai ai ta iala wo umona fata ati ya onga inisio tula fo no e tau una muli ta ia e aluma fana mo lato ai e iai foi ta iala o umona whaatatitia mō whai a onga I le late unga luenga e whailia I alo ma whanau e iai foi vaenga e sai tia ai ma whaasala ina ai e le ngata I whai a onga a o alo ma whanau pe a whai lato te leusta ia tū la fono e iai vaenga e sai tia mō na mō lia ai mātua I le whaatamala lea I le vā o la tau ma whanau. E me se lava I vanga fo ora tū la fo nikli. E iai hoi vanga ora tū la fo no I sei tia I mātua. I le vā o I la tau ma whaia onga. E tā ora vanga lea. O lea oa I le upu. Ma le ngutu tū lor whafonga lea tunu. Discipline fo I le le. Peita iane. Ia I loa I la tunu ule e senga o vanga ia. Ma le upu whamata. Walanga I ele kai mika ko kia o ina ia whanau e me se wa whaia o ngai tonu ainga
o ia onga e me se fo va e le te me ta o ina lo watali tu lo fa fonga le tu ma e faia se upusa e se maila i lo wa o ina o tamai titi a e fa fe lo malea ia marka me giki ma e fa mata u tamai titi o inala e kira vele ve fo kula fo ia o la fa tuanga i le tatu tunu a fai o yeini si o alo mafana o mai o tatu ainga o yeini manu anga yo la tino e fai ngo fie i ona tatu i lo vaenga i sa umar fa fonga la tunu ai a fai e te sila fia wa sui winga o lo watali i po o lo walo teine o sau te tonu o lo ainga ona e fesili le iai po i se vaenga o la vele vea i se vaenga o se fa mata ua fai e se fai aunga ma i se le tau o le vaenga lea o le winga la fa mtalanga e iai le lainga piko i siringa magifilia i le vā o le o ina ma le whaatunu ina o le whanau ma le saua ina o le whanau ma le whaamata ina o le whanau e le ngaka fu i lai whanau ai i to tonu lava ia o le atunu lau tele so se tasi i le vā o le si tangata ia i le si tangata e se le e whaingo fia ia ona sasi le atunu ma se sea i le vāenga lea i le vā leo o le whaakongo ka miki le ita ma le fa maka uro ka miki kim fa folfolanga ki koe fai ia mai lo le vaenga lea ngai vai le me ke o iai o ke fai fa matala lo lea le ngai yu ngala a fai matu o le fa maka un menga we fai a onga o le fa mata un menga we fai matu o le fa maka un menga we fai ia i fai a ala o fa tuanga fo ia no ma fa na fa mo mo a waka ko kam fai fa tau le tol fai a onga le time media ai tala no le pule a onga tala no le board tala noa i mātua, tala noa i se leo pe a fai e te sila fia o lo sa waina oe po lo whamata wina oe i te tonu o lea onga i le ngata le fai aonga a o se sita mai titi au ka ua i o vanga malo whaftai atu munu vau ta ua fo i le vanga le ua o i le tala noa ina ia ma fai o na toe whamanatu ia le ngata i mātua o whanau ia ma le mata fai oi fo i ia anai fai aonga pe o na whafunga mai i le nei fo i vanga o le fiafi. Tantala no de vaenga le na tupu mai masalo le fai unga neva ya sopo le lava ya sopo tu munu vau le na a fiere soi fu ona i whanau i Hamilton. Ia, masalo fo i e o lo iai a tātou le vaenga leo le sauaina. Ka ilo iai fo i le so ma fau fau le sunga le li malu le malo po le ale tu a inga por kalame o lo whaanga solo i tu tonu a inga. E mafu ai o na a fia. Whanau i mene o sawa inga a misiona tina. E se tau vanga lesa. O le whawhingo fia, po le ale tele o porkalam. Ai ale suia lo tangata. Ma lo mafau fau le whaatino ina o lo tiuti tu tonu o lo a inga a wana i sawa ina whaale tino. I te kai kai anga mwhainga o ngā ia porkalam nei. Na o wātu ona i numera la iti fo lele molo sina fia ele tunu. Taua aina tu atu i o tawhai te mawhau whau ai i le te le o le hawhaina o sau wanga i te tonu ainga i o tātu tangata. Lua fe lusuma le lima. O le lua fe lusuma lima. Se lau fitu se furuafe. Fa se lau fitu se fun ma le valu. Sa wanga i tonu ainga. Ka ukia ali ngā mena soli. E ka umai ai i. O lo o whai asi maurunga. Whai mai le whamtalanga lea no tila tila iai. E kasi mai le to tolu. No ungo whawhingi kai tasi lua koro whawhingi. Mai le to tolu ngā. Mai le kasi mai le to tolu. E sa waina i ngisila. I tina. Ta mā kasi mai le vatu. E se upu whawhai ngofi e sili atu le sau waina o tina. Nei lo tama. Nei le o tama. Ta umai ai i o tama e whaisi mau o lunga o lo latu sau waina o tina. Nei le o tina o lo latu sau waina tama peita iani. E whai loa mai ai i o lo sau waina fo i tama. Sole. Sisila ye. O kofio la. Ma sisila la il vanga le. Ona tato to tiro tilo le li si vanga. Mana ye yo vanga ye mo le si fiera tru. E
I le vaenga foi man tuare tato fato nunga foi le ta all police safety order. Yeah. Por fas pepa le ai wakulon tanga luanga le lolo I lola polo maoka. O le ana yer fa la vena tupu le vesinga tono le ainga. Le ai se fa mauninga sa fa se fa nga lima. A wakulo mar pepa le ia te oi. I le va o le lusu mar fai tula. Pe ono o tu fo ile se fulu aso. E wakule pepa le ia te oi. E te alu ese me gai malfale. Yeah. Te tima, tale upenga. E awa ingi nuongo ngofo whakasi koe kupus whaulawi. Ale o le lusu mar fai tula po le kasi le aso. E ono o tu lava se fulu aso. Fika iai. Lua se fulu fitu wafi. Ma le fitu se fulu fitu. Pepa whapere ngafi. E ta umayeina. Lo fatu telina. Lo fatu telina. Tato tilo le inisi o vaenga. Le fai mai a fia I alo ma whanau. So se ve singa e tonu ainga. Lua vai tolu o ve singa ne tonu ainga. O ainga o lo iai whanau I te tonu. Longa winga a pe kolu se lau. Ia le a whai o ainga le na whai ei ia susu engane nei. Lua se lau o ainga. O ainga nei. Le ve sima whai mai isa wanga I te tonu. O lo iai whanau. O lai a fia. Whai mai lora tu la fonu. Ele kuli na lave vea le whanau. Pe a fia I ni sauanga. Ai oile la tau tilo ai. Lai a fia. Lai a fia. O le mea ngole ia tātou. Le iei o le whanau. E whai ka koftau. Nga tulo le whafunga le tunu. E le ngata fuel tumon wawo o lave whau e saunua. E le ngata na vevesi. Fasil ta maltina. Ja. A o opu fo ia le lafo e makau kia le lapo. Hira, saole. Saole. E ser fein tal vanga le talia tato mafo faua. O nga yel mafo fo kako. Fai mai. O sa wanga yo lai. Anga arpo fasi. Kapala lisi vanga. Peita iane. Tato talo no isi vanga. Fai mai er tu la fono lava ia. O ni sine o vanga. E on nos fulfiku pasengi. O whaarwalawa lo tupu I tonu ainga. E le o li potina. O le sire vanga e ser popole no tanga benga leo. O langa il kemi fo le vidi mai rongi si va pe seki. Le se me okupu. O hele o vidi mai ase si de ai. E fa ale to tele lo ni se vala au mel mtanga benga leo ni so sawanga. Ma nga yele o vidi mai ni se o la itire numero. Awa yele popole ngal mtanga benga leo lo tupu. Awa le mfanga di pokia aisea tele yo mafuanga. Tato tilo la inisi o vaenga fu dili. Na ula vai aso ngale na tilo. Inisi o vaenga tau sa wanga o lo tupu tonu ainga. Vaenga mo muka ko masang ye physical leta or physical kamo fai kingo. Ja. Sasa ku I de maka tulo ko ngi le ipuki e fai ngo fio na e tilo ma eva ai. I vaenga I wha maunia I sa whaia sea. Se sa wanga. Le tele lang ke le tulo ia le ngana la whaongaina. Le keren ka usi o I whasiawa ala kwa mare. O le sa wao le tangata ma whasingo lang whanga. O vaenga whatino. Lua. O lisi vaenga. O nisi o vaenga tulo whafonga le tunu le ngana la whaongaina. Whaafeu sua inga. I tonu a inga. Le si le vaenga o sa wanga lo I te minei. Mo le fia le tunu sa uma ma le whafonga ne fiafi. Po o loto lua whai po tulo o uma o na lua wia awala o le tula fono ma sakala mita le whapoi ponga. O le sa wanga lava lo whai o nisi o vaenga e le o iai se marili yenga I le vao o lua ma le tangata le po e fosi e le maso kulo ule ngana whangai. Le sina sa wanga I tongu. O le si vaenga pe on e taua o upu kalafu. Psychological la pane emotional. O lea afianga o la ngona o tangatalia. I le lua mafukanga. Kusa la peke le fasio. A o upu te lafo iei. Wa lava lea makokoi. E whamanu o lia I o lato la ngona ma mo lato mafofau. Mai mako I fefefe iei ake oi. O li stangatai le sa waina whaalitino fo pesasa. A upu eke aru ese loa
Tulo le fafonga ngana tunu o fanga ngalo moi. Yeah. Yo isi adu isi pe afi la fe ke woki. Wa malia la te wono no fo te tonu ai nga mafutanga ni. Polonga ai sawa ai. Ai awona ia, awongi yoki. Bese ta wor vanga la. Upu fai je de ya se kere ko mo asi sto se ro fa valia. Ipu ya lo fa ngai la. Ke makiva ko wa inga angale ya kere o mangi usila. Angale ya kere ngo fu se fale lele. Angale kere aire o fa matalanga ia fai. Ina ia ta of ia ila toni. Awona ia. Awong iyo ese mai sa wanga le fatino ina. O le si vanga wo va ia te mine ne o fa si fa tupu la ia. O vanga tau tupe. Ka o file card. Ta o fia vanga fo ia e le mfinga e ki nganga i lo o la le lo avaka vale e le mfena ma tu stupe fa so la senki. Pe ke le fe lo i fo ska vale. O fai lo ni la lo i la tone fosi e a ngo mo so la ko mari di e fa fa fe. Vai nga yo lo ia te mine fai le a wala fu le inga ia fa mo me yer kanga kala ia kia ale ia u le mo se kupe ale ia u le ola fi le mo winga fa penga o vai nga na le si vai nga wa poloka le fiso ta inga ta le fiso ta yo tanga talia manisi o fiso so ani ma fai ona la toa wala ko mo le mawhainga a vese fōma, le mawhainga a vese social worker, le mawhainga kau kua rungo si fine fo le posta malo e fia le ka whamarisi vanga, malo lo meo le ika me ke vai. Musu e waku nge ke waku whamatala i si tūlanga i lo tupu tono le ainga. Ona, o ngai lo ai le lau tele. O le si vaenga i le vaenga lea o mea fale, po mea tōtino. O vai en tanga duenga. A leo. O le tele o taimi o sauanga nei tulo whafonga na tunu. E whaaleanga mea tō tino ina ia whewher tangata leo. E eisi aingo ke rua kule ka avare fofu kwa mua whakau a ka ehi umakia. Se whale fofu kwa umonga muwa i kongu pū mo tulo whaongaina leanga ese ka songi solo ai. Ka sasa wha pū o. Ai o le whaalia leo le malos. O le mereke o ie pe adwisi. O le singa ko inga sawa, o le si vaenga, o le whaia lea, e whaonga ai le whanau, e whaafewher kangaka. Whaatilo le whanau i o winga whaale manguia, tulo, winga makanga ai e ke whai. O nisi nā vaenga, o lo whaonga ina i la tau o lo whaia sori tū la whono nei. O le sawa ina o tangata mo la tau ainga i te tonu o la tau ainga. Ina ia tau mawhainga ia pule au ai. Iro lako wola o la tulangona ma mea umalama. Pe ka ila sau. E iei vaenga i tu atu le vaenga lea. E mau ai oi. E a whaina i oila. I le tulafon. Sau si kaimi. Lako koe o oile le vaenga lea. E pe o le vaenga lea ua mai tau ina le taimine nei. Wale ngata i le vala vai a unu ngari i. I le vāo whānau, ma isi whānau. A wo fo i tono le vāo mātu whānau. Ma loa tuman whaftai le tā ua te lo vaenga iana e au mai le tāpot kalame. Ia a mai seo le vaenga leo le sawaina i to tonu ai. A o fika koe le whainumera le na e tā ua mai nei. E tā ua mai e ima whailoa tu le antunu. E makau kia le sawaina le iei tātou. Sawa. A o whafonga mai ia le tūpao tina. E iei se mafuanga e tau fia mai ai oi le reporti e le ofisa o leo se sawanga o lo whaatino e ia te oi. Ne tā urwanga leo le wha o rima. E ka e lo le makau tina se tulo. Musu lo e va il foma. Ani o le mafuanga. Lango i ngai sa wole lipoti. O isi fo ilea a manuanga tunga. A wha pe musuli tina e alu le foma. O lono winga. O e pule lava o i lo wola tu lou le wha fonga. Langa ele ilo au ke kako ki ngala ki ngā.
Pe ne te ua iai se manu anga te tau ona va aile fo mai. Au le la ngofo fo ai. Maha afi ele so i fo tu mo. Ua kupu. Ua tupu mai o lo tupu fo i te min nei. Ya. Te lo tina lo i te min nei. E o fo i ali. Po le ale fa longo aku mo ko i kinga inga. Ale sa o le stanga tala inga e fa maus. O madia ya. O madia e madi wai. Ai se a. Te leo le tunu e fai tio tulo le nefia fima le ngana fa fengo fi la tof. A tato fa ngai. Si di me murkanga kai le si loko. Le si faku. O la fo tonga le tunu. O tato te tilo ya ila tu na ngana ngona ni. Le anga ka ko ke leilo. Le fainga tau la ngona o lo ya ila tu o lo sa waina. E yang listangata. Wa maku wa isa wa inga ile tūlanga wo o mai ai. Wo le ia se siafso sangi kua kurvainga le lo tupu te mine. Wa malia la po o a vainga o lo ye vainga momua. Wa mata mumuli la tunu. Musu ke oi lo mele ka le sia. O aku le loku le asosa o le au le ia fai le la pea. O lima fa akasi ma fia. Kupulo fa la vetonu ainga. O le vainga tangata. Musu lo ke oi lo mele ka le sia se fai kange ia lai o mai se fa o ka mele kupu kong lai. Musu e lo e o la ainga. O na vele ma papupuni. Esa ili ele sosoni. Musu fo e lo e nisi fa sala la ulungo lo penga te fai langi te lo fa fonga le tunu. Manga mo mona o yele la ngona wa mata mo muri le tunu. Mai la to lo sa waina. Lua. Maku wa ipu lea kanga kale o fa yele sa wanga. Le ma fa fa. Ya. Wole ia si sia awala. Pa wale o tangata lea. Wa mo me foi la. Fasingei ala ku kangim ko kuri. Mali ese o kolu wa mau fu do limo lunga la vorika. Mali vai awala pepelo ia ya. Lunga le onga. Ioi. On me moi, on tupu. Vai awala kau fase e fai. Lo fase o kolu o ke alu o ke lo fa ia e merka fa. Ele ko kupu. Vai aso lu ai koia. Ai ko kupu. Ko fa ko se fo. O le popoto ia malata mama yo la tone e fai winga nei. Ya. Maku wa ifa le kongo ya ma fu fa wo ila toni em faina sa ili se sosoni o le si vaenga wo ma ko ifefea o le ngata I vaenga I no ta o mumua wa ia ile la ngona mau tutula ba o ke faia lo ai mo pulo se me ya a fa fonga mai la to lo sa wa ina to tonu ainga o la fautuanga ia te oi e maua le fesoso ani mo oi. A weke fefi. O lo ia ia numera pela vaingana o le ovalu se lau. Fitu tolu. Valu fa tolu. O le numera lea. Mo tina o lo sa wain. E feso ta ia no fuanga e mawhaiu nau e no foi. E le ilo e se kasini mea lai ngofoi. Leo, minim ka ngan wenga. O lo o yeif so sani mo. Pe fai mai ka nga kale e o fa no nga fo. O lo ye nei ma fini o le fo ina uso. O lo o va o la to waso ire nei tunu. O mali e sa wai ka o ngi ko ya. A ve Samoa. O lo fo tuanga. Te tau pena bidin tanga luenga le se mako wa ya le vaenga le o le mako aku ave equipo ki Samoa po fe si vaenga. Wa lu fa fengo fiena dai. O le mātou mata whai ioi ma le mātou wha mua. O lou saunga le mu, ma lou soifua ia. Ia se whema saunga le mu, o ni ma lou soifua. Mana ia vanga le atu mon wabo I lou saunga. O te loa iei la tau whapena o lea o vasu, tu lou le upu tu sao. E tina whapena le sawa ina le te mili. Ai ono mafuanga na le na musu e whai loa I le matanga ruenga o le leo. A lewa e saunoa. Ele se me la kususu e furanga me. Paul mele ko ke popole iai. Ole soifua I mamau. E iai vaenga o le tūla fono ale immigration po fe malanga inga. E mawhai o ngā whai e sau apalai e au talo sanga o pepa. E mau ki ngola e maua. O lo ke ilo.
e iai vaenga i mawhai. E tilo fo ina tanga luenga immigration walanga mato te ngā lue whatas. O hangi mawhanga ai walinga o wawaso. Pone me e o ka fifi fa polonga oi. Ai musu e whaila ngu fo mau. Vaenga fa pena a. La fautuanga. Whaka kia vaenga ngai whai mumuri. Ai awe lau wha mumu e lau saunga le mumu. Saunga le mumu. O lo tupul te min nei. O lo vai e whautuanga tele i ona i tua whawhine o lo wala au mai. E ofo ina iuso o lo wala au mai. I whawhita auli ma vaenga o lo tutupu i lato soifuanga i sauwanga i tonu o lato vaenga. Mana tua sau tu watu ile tunu ele mfengo o la kuilo fale e fofolo whawhita auli leo i tonu o lo fale. O la whautuanga le tunu a e mana o mia la whautuanga e mawhaino tala noa te telefoni. A e mana o mia ta te whailoa i whawhisa ngai na batu se fsosani mo oi. Susu mai mo lea. O lo fisa mtanga luenga leo fesidi mo wa. O lo taltonu ina lea tunu e mawhaio no ura polano pisi au iloa e mosinga i kula fo le mosinga fai kula. E whaava noa le teimi mo oi. Pe o lo fotuanga le lea e lo polenga i whaivanga te pui e ia te umaringa luenga lo la tuilo la polo mota. E mana o mia i la o e te sau e whailau ripoki. A ko fai ali poki o le fotuanga. Ua mon mawina la tunu e ni so la ko o mai aku no mo ofisa me ofisa le fesi poki. So tai mai kia o lo e fai no fa mamla mai ofisa o le mafu anga le ale ona tau na fai li poki. O wai le fai no tango fisi me tau pe ba tu sef so ani mo oi. Pe a fai le sa li poki. E tau wana vanga la su mai luma lo ofisa o leo. Fesili mo lo fatau waa i manukau fai ngora kakalango. Ai e tā ua le tātou whaafso hai. Matala noa i se tasi e mau i se mapsanga mo oi. O le pōlenga ma le whaanonoanga ni tanga luenga leo o niso i lato waku wai. Wa tu wai ona apa mai i tanga luenga leo le whaatangisi e sef sosoan o la luenga la whamtala. O mauma mauso ua mauso i fua o isi e koe kiri le kurfale maiua o atu wai. E me se la vaa lom whanau. O lo a fia lom whanau i vesi inga tonu a inga. Mene o te pōmala e. Tele i unu ngali i o lo vesi e whaongaka me kia. E whakupo le vesi whaafefe. Ma a vea ma vaenga ua mao ai. Ma wale sa i fua. Wa iei di si unu ngali i wale fia ka maro ka whauso o le fine tulo. O oi vaenga ua whao lima i le whanau. O iei vaenga o le fie nisi o kausonga o tātou ainga. Ngā reo aru ngā rira le o me vai la whanga, whao limar whanga, o lo tupu. Tele la tau o le wā mō lia ma i tono le o i rumor whamsinonga o no o winga o lo whai e alam whana. O lau whaukuanga. E ku sa ar whaukuanga asa. A whai o whai o walo, o lau maka whai o lau whanga. Yeah. O ke wha mo isi whakua e ta pā se whesosoani. Pe a whai o se vaenga ia wā. Me ranga de fia whai whanga ulai ki kulor wha. E mana waku whai rau whanga ko li makau mar whanga suli mar lafinga o la wha wheranga a. Mali e. O e anga e whina ngā ta lia na mea alofa letua o lau mata whai oi. Wa inga i o walo. Langa o le sila vanga o lo tupu. E koe muri ika. A ua te lelea. Le whawhitau ni mauholo le whanau, le soifu o le whanau, o no lo whatamala. O le sida vaenga wai, o lupo mongi asa, o iei lau whanau whai whanau tu lo whafunga le tu. Kere ku ua se avango i lau whanau e mei lako whanau ke vai. O lau mata whai uini na. A o vai aku lo wei se vaenga ua mana o mi e lau whanau, le mafsosa ni martina o lai. Inga mwhailang whai o le vai. O le whautuanga i tātou wainga. Ele ai se tasi pito sili ona malu pui ai alo mafana. Ai lo kako ainga. Peita yani. Wole ai fo inisio ainga o toi malu pui ai alo mafana. Ono le tele o whaafita au dio lo tupu te mine o lo nawinga. A whaia ke si la fia o i ni vainga o wha le tonu e le vainga o le whanau. Po oi fo, o lo sa waina. O te tauna wha so ta ilmtanga lo ngale leo. Mo se fesoso animo e malai. Mana tau tele ia le vaenga le sau no ye tu mon vau o le matanga luenga o le leo po malul malo o ina e mau le fesoso animo oi. E fesiringia ni solo wai pe mau se fesoso ani pere ai.
Inge ke we fa mo me ku lo wainga ke viru ku fe lo wainga ya kili e ona fa tupu te le vivesi. Ai taua le vala usa am tanga luenga tu mo va. Taua e se taua le vainga le e inisio ala ma fa na u tu na o ila tu le fale ai pe ngar kai di ka yon ka usang. O la fo tuanga fa mo le mole. La ngai le fengo fir vai ngol fa na usa. Yeah. O inisio ma tu o makua yo o nga o afianga le mafufa. O le ma fai e ona tatali le vai ngol fa na. Haru lua ke ka me ki fale o la fo tuanga ia te oi. Au mailu mo mtanga luenga leo. Ona mawhaile ona mato fiso o tai le mtanga luenga whanau tala vau maainga. Mo se fiso soani ma se fautuanga. Mo oi mal whanau. Whaamona mo le matua. O wake whaiangi si o vaenga pito isili ona matu iai alam whanau. Vaenga mua o le makua i whaiafu ile le vaenga o ka miki kai lua kolua so le whanga o lako. Lua. O ia o sa waina whanau i o ai vaenga o i manu anga tunga mauro lako soifua. Tolu. Wo ake inga ka mikir fale. Kupu se wha ula fale na o alam whanau. O lau fautuanga whamon mo. Sa ili se fisosani mai o ta wainga. Lua. Ta paro fisosani mtanga luenga leo. Leo pe a feikire o ilo numera a tala vau whanau ma ainga e tala noi. E ta ua lo tala noa. E maua se fisosani mo e o maftianga lo i te mini. A fe o sa waina o i tono lo wainga. E le te tau ona sa waina o i tono lo wainga. E ka kaunga malu pui pui alo so i fua malo wola. Po lo saunga le mu i te tono lo wainga. A fai e te sila fiele o malu pui pui o i e wainga. Wa te tau ona sa ilisea se fisosani. Ai ole whanau nanga sa. Ki awa i asa umale o lo tupu o wainga lea mai ilo tata utinu. O te tala nola vau i e tono tata utinu Samoa ni sila nei. A ole whakau wa ai o nisi o wainga e ala i o nāfua ma mafua i asa wanga te tonu ainga. A wole a velo le fia i le whanau ma wainga e te tua ina i le tina o lainga por tamau lainga. A whaifu i se wainga o le lua maftanga o lua mani lia o le alua tetea. Whai se rua man lienga po e whai eka meki. I lea vai kaimi, po lea vai kaimi. Ai aua tātou te whai se vaenga o mga whasi le whinge te lolo whafunga le kungu e solama ave ka meki. Pe whai fu e tinane vaenga. E iai au wala whai ngō fie mara whinemu. E whai iai le vaenga. E le o se vaenga whai ngō fie se te o se urungali ia lo i whana peitai. E le te tau ona whai eni tuni ngā tū la whono. I le vao o lua le taimidia. Au i se ma whawhawea. I ke alun ngari. A vere lua wha mua i le whanau. Mano latu saunga le mu. Kana ngua wha lei. Lalo i riku la whongo. Nei lo ia. Se te sene vice bureau. Ko hiki rei se vai panoa ni isi lalo iai. Sa ili e se fisosani. Ma wakurukako kere whongi. O te whaaftai i te mali o le atunu. E me se fo inisi o tātu atunu o mai lo ofisa. Kako karkalangoa a tonu fo. So vai vainga. Mau ini manatu le leia wale fausia fo o le lua ainga. Ma le vainga o lau wha mua. O lo saunga le mu e mesi o le whanau mai lato o lo afi ai. Kakarangoa le si sau wanga le lo tupu te mini tonu ainga. O le sau waina le alo ma whanau. O ta maam tina mātua ua lo lato soifua. O lo ieina yu tātou mātua o lo maue ngase le mawhawhau dementia. E pe ua whai mamasan i eisi, a le sa sanga i whaakongu tu lor whaafonga le tunu. E ro lako mga koe sa oi mausta i e. Pile ka unku pun vaenga le. I lalo tu la fono. E le ma whai ona i whaori ma. O le si vaenga. Ona yu tātou mātua lo whai malanga mai whafo. Mai sa moe o mai ngi sina ngei o leo maur siksenki. Whaamoromori. A vela whaamoromori la tu saunga le mwile ka unsa vaenga tātou mātua. O lo le a vea o se mea kausa mea lo makua matoina. Tu lo le whaafonga le atunu. Ai makua i waenga fone le whaamole i se uwhawhengofi. O le soruku la whongon me le wa. O e whaia. O lo le whaia le leo ni la ei e ku o tu la whoa i o tātou mātua. E leo se waenga le le waenga la. Neglect. Wa iai tamam tina mātua o lo kupore mea. O lo aninga i lunga lo penga te whailangi i lātou ua mōlia o na o le tu la whoa i male le lei o na whaia o lātou mātua. A whaia avena i o tau mātua i tātou whale vo i e rest home.
o wala avelum ko mar ko inga ku kia ia le o lau mata fa ia o le siaki o lato mana tua fo pero ta ur temo solo e lo ko po malai e ia vai tai milena ia ini si o lato lo nga luinga ia le Samoa o nawa sa wai no na yo tato matua o lo na winga fa mon mole to na avel tato fa mon mo lo lato sa ngole mu o sa wanga la vi to no ainga o lo fa tu pula ia pe a le tele yo mafuanga tele yo mafuanga tele fo i a wala ma metutia e mese fo i fa la potonga o lo faia la to wa onga e fi so so ani tonu ainga e pe ango fa ko ke mo so la sa ko i vangu vaenga ia pe a fa i le sui o lo tangata e se tau o vaenga o le si fa no anga tele o vaenga le o lo tupu i tonu e kalesia pe wa avele kalesia ma uto finga i le lotu ma vaenga ua e alo i ma e la fieni so sa wanga lo e fa i tonu lo vaenga o la vai e fautuanga a fai we e se vaenga ki o fia i le kalesia po ko finga a ole a mo e lo ainga ia lo le sisi mo lo wita kau pianga e lava pia lo unsa lo tupul vaenga le o le si vaenga e fautuine le tunu e mise lava sa wanga i tonu ainga a fai o e se vaenga o lo sasi ma kua kasi sasi lua wa pelo wa makang fai masangi o la fautuanga a fai ke si la fia o e se vaenga no sasi ai o sa ili se feso soani inga ia au ko kupul fa fita ni malo le so no tum no va ke lo le tele ina malama le tanto tino i vaenga le nei ai pe ona tanto e o ye mata pule ono nai fai si tele o fai numero na te fa la lo no winga o le tala la tamai o lo fa tu pula ia lo no winga te taona yese for forward fa fita uli le e awala le ile longo le matanga luenga tu mo va fai wa e longo le tanga luenga leo fa mo mo o e ke sola pe a tu tanga luenga le lo e ta pasa o fa metalanga ile sa wa ina o no tu pul va ngale ya o ke e re so po lenga ku pe fa no malo tu lo fa fonga le tunu e ta wona fa ino le tunu o le kele yo ku pe ma le malo pe a uma ona faia o le tangel tangata le usa wai ai or kai mu walu fa msino ngale le mata pu ai sola e to telefoni se le tunu a me se la vata mai tai ya tinam tam ate lo vala mai ke o ko manga mai fa fola kanki o mona mata no mo ko usala mo o la fa tu le la va kuna kun o ke le ave I fa fo sa utanki mai o te fa tu ina fo ile tunu a wo le ve I fa fola utanki o la fa fe fea o nga e fa me ave I fa fola utanki a le ko ki e fa le ko te le ia male tunga male onga manu anga sa ia te oi ai a fa fea la fa nau mani se lo ainga o lo afia o la tūlanguna o no le fa fita au ni o la fotonga le tunu o ke vidi mai ya kia fa mo mo le pese o le ave se wala kali ya ke oi o ke le so sangi ke o vanga ne o lo ave se ina o la tangi mai no mo fa msidonga o mua e le o yesia o inga morkanka ianga whaiere le soni ngā tūlafonu lua o e le alufa o ia o ea misi o lau whanau o lona winga o lau fautuanga a whai wai lima o mtanga luenga leo ta atia al mta upe whaatinu o mtanga luenga leo pawale lau fautuanga I le atunu a whai ta pā o mo sau whamtana a warkoe alo fu lau whamkana whaamatala sa o vaenga na na tupu e se tau o vaenga lea ia e te mita te lo le skanga ka wanga o sonanga o lo fai vaenga on kwa susua o por ka fa se e le fai lua o lo yelenga le manatu fo le lo fefe le pengo ka o ke mo sola sa o te popo le vaenga ia wa le kai me o mentanga lenga le o le fa mo mu an tanga lenga le o lo saunga le mu mar puipuinga mai o oi mar tanga tele sa fe so nga tula fa ma lo fa te tu mon vaule so no ni vanga fe fita o tele le vaenga le anda tata le no le ni sala umi fo le vaenga le tata le no tu mon vauna ta o tele ia
momoli e tuai mo le tātou tunu, a mai se le tū pāo tina ma tamai tai. Ia oro ave pea le wha mua mua le mtanga ruenga i lo sui fua. Lana winga wha pea na te wha fonga mai, nesa waina o i tono lo ainga, ma tono lua wā maru tō lua. Awa ke kao fiel vaenga lena, awa tēna nā ina. Te tau ona whai loa. Tu ma wāo aore i mai al tātai. Whana wala me fwoi lena tupu mai lalo. He me tone a? Te roi maa fwo ma fwoi le vaenga leo le sa waina fwoi o tina ma a me sio le a fia i o sui fuo whana. O le vaenga nā leo titi lo le mtanga luenga. Siusu ngā mtanga luenga le temine. Kailo i aisis. Ngar kanga ka e fa le luna ma fo mai e ser me lo le luna manatu nga kele i lo ma fuanga a fika ia i le vaenga le o le tina ma le fana a wa i se tasiwa o mori a re foringa mai o stanga tai i sea so tanga ka o mai i a kongo le vaenga le se va le ma ngari ia kasiringa le tātou te lor kei mingi, waru te leo nisi o whaafitau. Ele o hanginga mai nungolea, o lo penga te whailangi. Pelano, ta ora te mio sola, o lo o whaieso so engal mtanga luenga leo. E wha mauti noa le so tanga, maisi ma fuanga, o le tupo whao. Kano whai asisila i tausanga ona i alo ma whanau ni. O se wainga whanono. Ia, o la vea i fua le ma vea vere fua. Ka miki sa le ise a fianga fo le aia o taf arlo mai si vaenga peta ia ne foringa mai o le wa afia mai mo soifu e le fenko fa fo i mo soifu o le mea tonu ale tu ma va la iona tata longo ta pokra me ina ia awani ina na ina sa wa ina le tu tonu ainga ka ko va ila le melo tu pulengata ina afia tina alo mo ma wile mai mo soifu fana tu le si de vaenga e faisia afia yo ngwenga Iyo ulanguna. Walu i se ngā luenga fwile le tulo fwile whafonga le tunu. Ai o le bā, o le tama ma le tina, po se auso fo i, vaenga whapena, tama to fine i tausanga mātutua. E whai ngō fiena whai a ngā luenga fwile le ngā loke bea koe whentala noa mai whaani me ona tua. Languna. Malisi vaenga. E ele malo si anga i le skangaka. E ke e isa wanga whai atu e le sia. E le skangaka. O luna fianga i a tia i o lawa i langona o ke wa ai e ma le lo whai alo ma whana. E le ma whai e le malosi o le ongo kausanga tu lo whafonga le tunu. O ngā kani mai isa wanga o lo whai e le tangata. A kamakua. Lua. O le tele o taimi. E le ma whai o na ngana mai whanau. Isa wanga o lo whaia ia i lātou. I le mo are o lātou soifua. O i e te tau ona koe kilo i le atunu. I ke abla vaia. Hei la iai, kaunga mo koe ke le a se whasalanga tele o tangata nei. Taole. Ua lātou ave e se ele a ia te tau a whanau. Mai le ola mara soifua. O ngā o whawhita au lo tupu i tono vau a i tono ainga. O le ongo le 5 tausanga, e o la fu i le iwara se fulu kausanga. Whainga ka i le malosi o na i alam whanau ni, o na tali le malosi o tangata mātua pe a whaisa wanga. Lua, ke leo kai mi e ne mwhenga ngana mai whanau. O vaenga la ia fu i le au tiri tiloi. E la ngonda i lo whanau noa fu i le maa fia e fu i le skai mio kalangunga. Pe ata vai atu wa whaina alu ma whanau. Ona o le vāu ngari. E sere tā ua vaenga rea. O lo afia ila tunu. Lo tātou tunu i Samoa la vaia, i tono New Zealand. Ai, o le sile vaenga, i ua afia toi mana i ainga lau tele. I o lau fai fautoanga i lea tunu ufa monomoni. A fai e wha aso atu se tasi e te oe, ini wha afita auli o lo o tutupu i tutonu o lona ainga. O lau fautoanga. Pe manga oi, pe le manga oi. Pili mtanga luenga le leo. Pesa i lise fisoso animu i lātou. O le unga luenga fisosangi, o le unga luenga alo whana. Ai wha monomori. O le sile vaenga pe ua musu wainisi. O le ka waku i. E umele ku ai lele lungolea. O le Facebook. E te tauna tātou wha ala alongia, ma o tātou wala lofa i e lātou ni. E le tauna tātou wha ilo e nisi o vaenga. O kala ngoa kur kakale ia ke oi. Ai sea. Wa i ailo na talito nunga i ate oi.
e ke pui ai pa wala ai o tangata e tauna e tala no ai o le mtanga luenga leo ma se tasi te tari tonuina e maua mai se fisosoani mo le sa tala no te e ona whawhitauri e se ta ua vanga le malo tu mo va tai le mta upupi ona tata tala no le nei vanga le fiafi ia mo le saunga le mulava ia o le tatu tinu ia la le sawaida ia o le tu pa ko ia ka mai vai ki lo asa wa nga ka e kinga ka mai le se me o ye ta wo yo vai nga le ta wa le ka wo vai ka le ka ke ka le ka ngo fu sa wa nga kinga ka ma wa asa wa nga kinga ka ma se me o ye o la ka lo fari ya se wa o le si le vai nga o faisia afia ila me se la fu la le tu kwa o tamama ma fana pe a o lava na ele vai nga le po tatala no e wo muso ka ungi e ono o itulanga e ono pule lo la to soifua wa makoi la ngona al masia si ai muso ka la ngo isi ia o lo vai nga fo le pa wale o le tali o le pule soifu fai o ke makamuri o ke ma awa sau afa pe wa sa o kulanga va do lo makua ia I ro ovai wole kangingu omi mani ko konsinga me ai vili leo awa mo ia fo ia e o ka ko ke fakawanga vale I ao o rikupa o kinga ioi wa ia wa over ai nisi o uso mo pai fare ko ngola to fufunga I nisi pe e sa ola so no ne fia e fale yango ye ia ia fo si massa wo di mo makua ai e ia va nga mun mudi e ia va nga tato tara no di si vai time o lo fai o nga yo inga e pui ai lo sa nga le self defense mana tua mo fa mamla mangol va nga le tunu fai o fai ni sa o nga tunu lo ainga o kupur kaimini nga ai ngo fo fai singa yo inga tarfata itai saul ki nga ya ki o manga fi ngo folo ku ki nga tulo pe fai singa yo inga ina ia ta fia o mila afia o le self defense le na ai fai saul ki nga fai se sa wanga ia ki o anu ngofo ko ngofo du ngofo ai mun mudiange ela ko fai se si nga yo inga ele se self defense la nganana wa ummalea wa ummal fa vita uji ma ia la le vainga e no afia ila oi I lo fa o lima retina pe a fa wo fa yasi umi ai ko e o me ala ko ni ka fa moi o lo no vinga ia la valonsa na ya mana tu mon vaole ta por klambelina ya fa taile fa no ino lo temi ya wale fa tonu ino tanto por klame so soni mo tanto tenu ya misela ma foi le me le sawa ina I tonu ainga a fie le soi fultina a fie toi mal fanau ya a vela oi ko kongole ka ko hotel ya oila a ko sir fanga oi ya no winga tina a wone I nga tia ia le vaenga na e tau ona e valau tu mon vau man tanga ta tonu mira ya o le tas o le numero na te fa so ta ia mtanga luenga le isi fa la fa fo se e a afia ai ma vaenga lo tu putono lo ainga fa o lo la matia le so I fu mo sango le mo lo tu putemine a fa yo sa wa ina o po ye fo inisio vaenga te fieli po tien mtanga luenga le isi fa la fa fo se o le tasi o lima te fa ia le vaenga le longo le penga te fa lang po o telefoni moni fautuanga I vaenga lo tupu I lo ainga ma tato por kalamere ne fiafi manisi vaenga te fia mamala mai tu la fono malawa ya tata o tasi o valu fai e mo le so so animo ma na tua sau o lo I ai le so so animo au e te no fai au ne I se vaenga e te mai au ne I se vaenga e te fefe pe te popole ai foi ai fa so ta intanga luenga le manisi o maftanga fa la tonga di sine nei e ma wo se so sani mesto manga mo fa manga lo le fa tava I le nefia fi pe I se vaenga o le tata mari I la sila o la fa fonga I tato mata upu tano no ina le fefiri nei ia ai fa moni ele tua ma wo lo tu saunga le mu te tonu ainga ma tua fa moni mole
na tātou whaamumua I alo mwhānau e mai sena tātou ta māmtina mātutua. Mana tua, so se whawhi tāuli lapa. E ele so sani moi. Whamuni ele tui fufonga ni whiawhi I vaenga te toi o tiute sau whapere whawhaanga tātou tunu I whainga mano longa. Tātou toi whelua I le silova ia se le lofo leto so I fume manui. Whaftaia tumun wau manui e fo I mano longa pal toi tali watu. E tasisi mea le whailo mali tātou paanga. Amelie Mikaele. Mai taule number plate e wala au ia am tanga runga leo. Ia se tangata fulele na wa mulmuli I tualan ta vale. Eva aia kulua wola mori. Masalo pe wala kanga ola mori mumu. Po wola foi mori mumu. Ai fa emo lo masai. Ia e kolos. Ola ke leo fa fika uli ono. A fia de soi fu ova. Mai le ngumela. Anga pasi au mori tu mon wau. Koe ka pe mori fa. Ya. Ili mtanga duenga leo. Mana tua. A whaia ke sila fia ele o sa o le whainga o ngā luenga mtanga luenga leo. Ele o mtanga luenga leo. Kanga karaoke. Ia. E te tauna e tasi o 5. Ia. O tātou numera nā te whailunga lo penga te whailang. Pu e number plate. Mtanga luenga leo. Ave malaka number plate. E whaisi fufuanga mtanga luenga leo. Mantua tele tātou mga alaia. O le ime pueka. Ia. O lo winga a fai su e mtanga luenga leo e mauai. Ma misinga nga sala fuilele ka whawhau ngiva yaso ai whaftail tātou tunu mre ne fiaf. Whaftail tu manu wamanu ia tele malolonga o le nei fo ia fiafi ia tātou whiroa I le si lua vai yaso I le lofa milanga leo le tua whaasoi fo ia. Samoa monila Tama Siali iole ava Tama Etalfa ate Tama Taiting padu Inu ole ngao Keni tafa ingata Tua mia pa manu le hotel Samoa Mamalo le ua Le vai tui na mai dunga mau Talu ai oe na le tupulana Lo le ilo le pa vai o Samoa mo le tua Let's go Samoa Ya, lawa tulai male tanto temile wanti wa ono minute o te ali tulai iva male tanto por kalame u fa matafia tu fo ile tautua. Ya, male sunga li manual malotu man wa siki asiu ya male tanto por kalame le nao oe male tula fono. Ya, o vaenga le na ya ona tanto puipuie ya imolo saunga le muito no siwa. Inga pitiane ya le wa te al temi male tanto por kalame le temi o filfilinga. Fatasi me fo ia na au na whawhiangainga pasta so ane le ngata fole pasta tavita ia mole tanto por kalame pe o na masani ai
o le taimi o le filifilinga le mele au si mai al whaafonga sa paponga le tātou proklame o le taimi o le filifilinga. Io e Samoa, o le upu o le atua o le tala al tuspai o le pelu. E tau whamai ona i tu e lua whamai le tala al tuspai e o lona malosi. Inga o ngā tino iwi ma ano e o ia i le malosi o le pelu lea. Ia po o le upu o le atua tātou te mana o mia le upu. Tala al tuspai o Yesu o ia o le ala upu moni ma le ola. Ia whai le i whai sau filifilinga, ka ua ia. Whai o sau filifilinga i o lai oe. O lai lo ainga. Ia o lai matangata uma o awo mai masani mai ano no whai le li. O le whai statou talo. Le atua. Fui lava iate oe lo lava vi inga i le au noa. Whamalo lava le li e whaftai le nei aso anto. Le malamalama. Wa mau atu le malamalama wa mai fo le podi do le pongisa. O le fia ngai o le atunu i fiau mga luenga. Tofi matiu te mas fo inai whanau ia o nga. Mai se le li eso se vaenga na ia i le atunu i le nei aso i whai walo filiva i umalava. Whamalo whaftai lo matu. Tue lau tausi mai ma lau leo leo.
le ri e malau pui pui le ri e soifua si o mātou atunuu ia e masi fo'i nai mātua mātutua ia vi ia oe le atua le nei fo'i vaenga o le afiafi le fo'u maole nei a manoa mai le nā fo'i a solulu se ia o mai fo'i le nei fo'i vaenga o le afiafi le fo'u toi maole nei a manoa mātango fio le lao le lei mo i mātou fo'i ma le atunuu ina ia fai lau upu ma whaamanianga i o mātou ola i o mātou loto i le nei afiafi a wa o lau upu o le ola o le pelu e tau whaamai o nei tu e lua e o olo na malosi i ngau ngā tino iwi ma ano e o iei le malosi o le pelu o le suri o mātou vai ma le malama i o mātou wala talo nei afiafi a nganga pa ia fio mai oe tātou whai porokalame whaatasi ma lau fio whaulu whalongolongo tapo ai mai ale atunu ai mai fo ile ia i mau nei mala o auna ia mate mana mia lau fio tau rava ina fa nga ina i mau me fainga luenga fetalai o nga pa ia le teimi alanga lo fina ngalo ile nei afiafi ia ma ia faia lava lo fina ngalo ona i faia o mato loto talo le le amatanga le proclame le afiafi se yo lo na fa wina fo ia tu ia te o lo vinga yeso ona o lo suafa wole ma vala o tuai amen. Amen. Ia vi ia le tua nei fo ia fiafi le fo faina. Ma wala nei fo ia vanoa ia mai na fo ia solulu se ia o manefia toi fa wina fo nei polo kalami lunga lo penga tfailangi o le taimi o le filifilinga i o isa moe ta ua ia le fai o sau filifilinga o maua le avanoa e te le mawhaina e toi faia ona e koe faia sau filifilinga le lunga le tunga mau ai au maua lo avanoa fa longo le nei polo kalami o Yesu o ia lava o le ola o ia lava o le ala upumoni ma le ola tātou te mana o mia Yesu i o tātou ainga ma o tātou o langa nga ta foi le ia fie fatalofa ma o falofatu nei foi maengo le fiafi pa ia la silasi si o tātou atunu tupu mai o le atunu o le au faiuta ma le au faitofa ia ma lo fo le soifomlia ma lo fo le tauatai ia vi Yesu nai matua matutua ia le ngata fu ile o paanga masani nei polo kalame ia ma le fatalofa fa pitoi sunga ia wauna le tua mo to falitua so se vaengo le lolangi o mai mo mai ai o nopia ia ma ngalului e kanisia te tasi ia ma lo le ngalului ma lo fo le tauatai ma lo le folau vi Yesu fatalofa fo ne fia fitunga sauto ma fo ne avanoa tatou mafuta ia ai me fo le sunga fengainga ma lo se fomlia ma lo fo le tauatai ia vi Yesu. Praise the Lord. Ya, via le tua le nei vaenga le fiafi na wa. Mai atu fatu lima sunga le. Fai au ya ta vita le vuka le nei foi vaenga le fiafi ya o le fa. Ta lo fa fo le na le nei vaenga o le fiafi ai. O le tatou por kalame o le taimi o le filfilinga. Ya o le au filfilinga ia o e lava ia ma le atua. Amen. Le lua va la lata ma le atua. Ia to e whamanatu atu ai ia te oil tātou savalinga o lo iei nei. Ia tātou te lei loa pe ma mao le ala pe la talata. Wa o le taimi ia o le taimi e pule ai le atua. E te lei loa lo taimi, e te lei loa fo lo taimi. Te lei loa fo le taimi e fio fa fo se ima iei le ali. Ia o fa pena o na mautu. Ia ma le lei lau filinga. Ia ma e loa le mea te anga iai. I le tātou savalinga o lo tātou iai nei. Amen. Via le atua. Le a tātou o lo i le upu o le atua. I le nei vaenga o le a fiafi. O le tusi le a mō mai se tātou whamalosi. Ia o le tusi le a Ioanelon ma tā upu e tolu. Ia o le a mata le whai tau le whai upu e se furu ma le tolu. Ia whangata mai le whai upu e se furu ma le fitu. Ia o whai taunga maasani lava. Ia, o le a whaitau atu. E le ai fo i se tasi na alua ai i le langi. Na o ia na aluifo mai le langi. O le atari i le o le tangata o lo o i le langi. E pei ona si i tia i lunga i mose o le ngata i le vau. E ao ina APR ona si i tia i lunga o le atari i o le tangata. Ina ia maua le ola e whaavau e i lato uma o e whaatuatua i a te ia. Wa whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalangi. Wa ia au mai ailo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatuatua i a te ia. Ai maua ia le ola e whaavau. A wa ele ia wina mai e le atua lo nā tali i le lalangi. Ina ia whaamasino i le lalangi. Ia whaolaina le lalangi ia te ia. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tātou whaitaunga le nā.
ia mai o le tusi tau loto fo i wa masani ai tātou. Ia le Ioanen na e tolu fai upo sifuru ma le ono, ia ma le sifuru ma le fitu. O le tātou ki verse la le nei vai anga le afiafi. O le fai upo sifuru ma le fitu. A wā ele au wina mai ele atua lo na talii i le lalolangi. Ina ia whaasala i le lalolangi. Ia whaolaina le lalolangi ia te ia. O le matua la mo i tātou i le nei vaenga o le afiafi e whaapea. E te polonga i le lalolangi. Ai e te ola ia Yesu. E te polonga i le lalolangi. Ia e te ola ia Yesu. O le tātou whaamalosi nā po o le autū le nā. O le nei vaenga o le afiafi. Tātou te talitala noa ai. Ia, o le context a toa o le nei whaitau, i le mata upo e sifunu maritolu, o loo tala noa i le tangata o, mata upo e tolu, o loo tala noa ngā i le tangata o Nikodemo. Le tangata o le Aoauli, o ia o le, o ia o se tangata fu i lau i loa, i tutonu o Iutaia, ia po o le au farisaio ma le au tusi upu. Ia wa lau loa ai nei tangata o ia fo i o le whaipule. A le mea lau a mai tau ina ma tātou i loa e le au whaitau ia ma le au whaalongolongo. Ia o le tangata e te lelo nā ta mai e te leo nā ngawha. A le taimi na whaafisa ngā i ma Yesu o i na i loa tino ai e pa pau lavalo na i loa malo na malama o lo o iai. Nā te leo malama i mea uma. O le tangata sa tolo ia Yesu i le afiafi. I le po o na i elo na mafuanga. E fefe i le to i ngā mea fo i lea le tupu fo i le vai taule nei o le vai mea le tangata wa o oi o le tangata e te tau o loa e te maua lunga wa alu i se fale o se tangata le tau o loa po se tangata maua lalo fo i lea a wa alu i ai. E te musula e te alu anga i ai. Ona lema ai mei tangata ma leisi fo i mea e te vava ai e fo i le tala lea. Ia o le tūma le anga i matula fono fo i tono le au farsaio ma le au tusi upu au Santorini ia ma i la tō uma lo fa pena ona i tono le li o lea. E whaasa ona e tala noa i se tangata fo i lea i tua hatu po o tangata e tā ua o Gentiles. Ia o tangata nei pi e wha. E whainga tā ona tala noa iei. O leisi vahenga na lai o na alu tangata nei o Timoteo. Ia Yesu le po. Ia ma fesili ia ma fai atu ia tala naua o tātou sila fia oma. Ai, na tali mai la Yesu i se tali i le tangata e hao o na toi whanau. E hao o na toi whanau. Ia tangata ni o Nikodemo. Ia fetu na maua le mea tā ua. O le ola e whaavau. O le whai upula e se whonoma le tolu le na amata i tātou whai tau whapea. E le fo i se tasi na alua e i le langi. Na o ia na aluifo mai le langi. O le ata li i lea o le tangata. O loo i le langi. O Yesu le whaatatau ia ia upu nei a Ioane. Le so o pele. O Yesu lea whaatatau ia i upu ia. O linga mai, e le ai se tangata sa alua e mele tala a Yesu ia Nikodemo. E le ai se tangata na ola i le lalo langi nei. Ma whai o na tino, o na iwi, o a ano. Na alua e i le langi. E whai se le lenga mo le tangata ma le atua. E le iai se tangata na tupu se me whapena, na o le na aluifo. O le alua e o le tangata e aluifo o le lalolangi. E alu, e ilunga e alu le atua. E le iai la se tangata whapena sa whaia se me whapea. Na o le na aluifo, o ai le na aluifo, o Yesu le keriso. Lea sa sau, e whai le tongiola, ma whai le lenga, mo le tangata. O iai le soe fuanga le nei tātou te iai. Mai lola ia lea o le whai upu e se whunu marwha. E pei ona si itia i lunga e mose o le ngata i le vau. E ao i na whaapea ona si itia i lunga o le atali o le tangata. Ai se o le si itia ai le atali o le tangata.
ia lea fai mai le tala le afiong pa ia le tua na uta o mai le tala ia mose na si itia e mose le ngata apa mea i le vao nu mea lona mata upu e lusu matasi fai upu e iwa na ia le tala na ona fai le mose o le ngata apa mea matu ua e ilunga i le la au ona fa pea ai lea a fai ua utia se tasi e le ngata pe ava ai o ia i le ngata apa mea ua ola lava ia o le simple le o le failonga le na fai e Yesui ia e tuanga i tua i le mea sa fai e mose il tua le fenga inga tua i o lo ta ua le tusi le na numera pe o se shadow re na o le mea sa fai e Yesui luma le fenga inga fou ile si tia la le o Yesu i lunga o le la au ma tau i le vao le langi ma le lalo langi ai ia faola ina ile tangata fa mai la i o tala le apostolo fa mai o ma liwa Yesu sa wa ia o Yesu e fail tong yola mo tato anga sala pe i tato o ia pe la tato ile anga sala ai ua sau Yesu le na luifo ele o le na luai sau le na luifo e sau e fail tong yola tau ile va le langi ma le lalo langi ia e fail tong yola mo oe ma fa tu sala nga itua anga ile shadow tua le men sa faye mose o le atalia ile temi o hanga sala le nuu po le nuu filifili o le tu fa tu tala le tu ya mose fa use ngata apa me mea ma fa tu ulunga se la o ila tu o malava tilo ia ona maui lea o le mai po o le onga o le ngaka lea sa au kia ila tu temi lea wa mai fo ile na fa salanga ile nuu o le tua wa u tia tangata ile ngata e fai mai la tala le tua mose ave la le apa le ngata apa me mea le tu ulunga ava ai e le au vaanga lea ona ese lea o le onga o le ua le ngata lea lana sau Yesu i le whenga inga fou wa o vaanga umala le sa ua le ngata le vaitamina wa whioti uma whioki uma ai sau Yesu tau le vao le langi ma le lalo langi i lungo le la au o tangata o ma la e tilo matalia le mea lea pe on tatou faitau le Ioane tonu fai upasuma le ono le tatou faitau e nei ia tō uma o e Natalia o ia ma whaatuatua fai upu lea e suma leonu a wā u whapea lava o nā lofa mai le tua i le lalolangi ua ia au ina mai ailo Natali i e tō tasi ina ia le whano se tasi e whaatuatua ia te ia a ia maua e ia leola e whaavau o i lato o mala e whaatuatua i le na tautau i le la au o Yesu ke riso leo le an tau le o ngā tonu pangutai tō rua o lela e whaatuatua ia te ia lea sai le o ngā tonu o Yesu lona suafa e maua e ia le ola e whaavau lona unga e ola le taimi nei tua ia te ia ma e tu mauai e o le whaavau e te oti lava le tino nei a e te ola e whaavau whai mai o le whaatuatua mai e le o ia te ia le oti e le o tala noa lai le oti o le tino a lo tala noa i le oti fo i lea whaaleanganga ko inga oki fo i lea a pala lo le tino se tulo i o nā lua tuloa lea i le whanonga e whaavau le aila a whai e te whaatuatua i le sailunga le la au o Yesu lona suafa e mauti noa e oti le tino ai ola e whaavau roa nganga lai tutonu o e lona winga e oe o le isi tangata manuia e le peila oe o le tangata le sa utia e le ngata i tua le whenga inga tua i sa tilo iei ia matoe e ola mai ai le tino nei i le onga o le ua le ngata ai peita iane o le Yesu la lea ma atu te tala noa i le afiafiri nei a e au tilo i ai ma e talia ma e whaatuatua ia te ia e te le to e oti lava e o i le whaavavau ia o le amatangara nā tātou tartaruanga e le nei vaenga o le afiafi via le atua ia o tu lau sunga tā victa pe isa whapopo via le atua praise the Lord maa ia la fwere le amatanga o le tā mata upu toi whaamanatu toi whaamanatu le atunu e manatu fo i matali tonu i o le nei tusi ia walau vivilu ali te leo tangata a le tāua i o le faitau ma sanga faitau ma tilo i ai ma mafaufau
i le winga moni o nei upu. Praise the Lord. Ma ngai ole tala Yesu, ma Yesu, e leisi singa. E leisi singa luai. E le aia masisi. Ngā ole ka ngaka ngā rifo. Ale ta ua le ngā ruenga tau moni moni pe ole tala Yesu ne na whai ani ko temo. Wale au tu ole tusi le tat whai tau. Ole whitalai ngā Yesu ma. Ni ko temo. Ia po ole tala noanga fo ia Yesu ma. Mani ko temo. Ia e manga ia fo ile mana tu au tu e ke ola e te polonga. E te polonga le lalo langi. E te polonga i le lalo langi. Ai te ola ia Yesu. E ke manguia ia Yesu. E ke manguia Yesu pe vole tau tala ile Ioane suma le ono fai pue korsu korua. Ma Yesu nga o sau na wa o fai aku ngai me ia te o tau. O mea io ke fai aki ake o ko ngai au ko maua le manuia. Fe mai e maua o tau i popo ngā le lalo langi. Ai fe mai so mai na usoe. Wa umonga umangu maro. Le mai Yesu ngā o lea ngā rifo. E leisi singa lua e ngā o lea ngā rifo. O ai la lea, o Yesu. Le wai pe te tala noa le ne fiafile i le winga fo o le tala le ngata fo i le ngā. Le ngā ma isala e rufa ia Mose. Se o mako ngi o mako le lava vale, ai o mako ngaka. Ai fe mai le ka lai foi. Se fai se ngaka vai le polasi. Fai sa ka kalo i le ri ma vala awa ku le kuanga le nei mai ma so mai i ngei fa fika u di ma tu te ya ngai pe a. Ale manga so mo ka ki ole me e fai ko le ngaka e la ki ngai ai ko fe mai ko fa vo ngaka. E le fai si awala. Ai nga pa wala le awala la ku le tu. Mai ko fai si ngaka lo mi me foringa mai. E le fiu le ko fai ngaka. Mai koe whasisi ngaka, o le ngaka langa me a velo le apa me, le ngaka apa me, e whakau kaununga le la au, peo ne sauno iei, so o se ka ngaka la e ue ngaka, o le maa ngai ore, so o se ta ngata la e ue ngaka, o le kala kuspa ia, a kilo le ngaka i o le ngata, o nga pauale le awala e whaolai nai, o na pauale o le awala e whaolai nai, o lo kilo le ngaka, i o le aka lea, o le aka lea o le ngā rifo, o le akale o Yesu kau satau. Ai vai le manga ia tele piana o tatou fai tau nei tala. O le tala malama le nei tala. I le tali ia Yesu ia Nikodemo. Ma ia moni o te fai atu ia te oi. A le toi whanau. Le tangata. E le mawhai o nei loa e ia o le malo o le atua. O le tala le a Yesu whaalongo fo le mawhau Nikodemo malanga whaamtalanga. Mai o fai mai Nikodemo ia te ia. E mawhai e a whaapewhia. O na whanau o le tangata ua toe ina. E mawhai e o na toe ofi i le manawa o lona tina. So le kosa o ale sawa Nikodemo. Whaalongo i le mawhau Nikodemo. O lai kalango whaale nganga ia. O lai kalango whaale nganga le upu ia Nikodemo. Ai whaalongo le kalango Nikodemo. Whaapewhia o koe ofi i mga walo ki ngā uko ina. Manga ia whaamatala lo ia whaamatala fo ia makwai whaamatala awiri idi Yesu le tala ia Nikodemo o fai mai Nikodemo ia te e mawhai e ona whaapewhi ona whanau le tangata o toi ina e mawhai e ona toi ofi i le manawa o lona tina e whanau mai ai tari atu Yesu e moni o te whai atu ia te oi a whai e le whanau se tasi i le vai maleanganga e le mawhai ona sao ia i le malo o le atua. O le ua whanau mai i la le tino, o le tino alea. O le ua whanau mai fo i la le anganga, whai mai Yesu, o le anganga lava lea. Ai ma ngai a whai pai fitu, mai la whai pai fitu, awa lai ke ofo. Yesu, whai mai Yesu ia Nikodemo se, awa ke ofo. O le winga a koa ngi kala ma le kalangoa Yesu, o le mana onga a koa Yesu taria. Ia malama le nei o kemo e kusa malonga mafau. Malonga mafau fa le tino lai mai lea awa te ofo awana o fai atu ia te oe e ao lava ina toe whanau e ao lava ina toe whanau mai o tau aisia langa whai mai tala atu spa ia e angi le matangi i le mea e loto iai ai e le whaalongo ina e le mea sawa ina matangi e le loa i tātou le mea na sawai, ma le mea koe fōi ai. Wha mai la tala Yesu, e ao lava la ona e toi whanau fōina. Le anga a whai e te le koe whanau fōina, e ke le malama lai mea na kupu.
wa le sawa Nicodemo le po yo tal spinga saufa wa kala le Nicodemo la Nicodemo saufa Yesu nga o sawa ka wa ki o me nga o va ai amen o le maka ki o me nga o va ai ki o te ro o la kala ke lo me nga va ai nga o va ai e le ai ma sese ma fa me amen le kala Nicodemo e makua ile ai ma sese nga makua o fo Nicodemo so Meno ke mo wa ai menga ngai faia. Ele ai ma se ma fainga faia me nga le tangata lava ua ia te ia le tu. Amen. Praise the Lord. Na le paua le tangata e nga ke ma faia nga faiva venga. Ia masala o I ne mesa ingi ko kemo ia. Ele I va ai va kasingi ko kemo se o ki ku. Amen. Ele I va ai va ni ko temo se pupula se ka waso mangi va venga fa apea. E pe o le po lenga faiva venga Yesu. Lenga fa ai loa I le makaukia o le tangata nga rifo. Amen. Fa mai leo ni ko te musole o va ai kau kala ngungu pupula ka waso savali de pipiri. Le ai masese ma fa fa kuone me. Lai masese nga fa mengi nga pawala le tangata nga kem fa me nga le tangata o ia te ia le atu. Sama. Amen. Tato fa longo foi de upo le tu le nipo. Fa mai tala tu spa ye siri aku me ke fa ia. Siri mea kau ke whaia, siri mea ka kau ke whaia. O le kala le Yesu, ngai lo mea nga whaia ka kau. Ngai lo mea nga whaia ia. Pe a whai tātou tia, talia le wha o le tanga. Wale wanga, whamai kala Yesu, o mea ia lua ngā mua mai e lo tama. Mai o kou o, e whai o kou ma so inu uma. O loa kala ia ku. O kala ia ku, o mea o whamai o. Lewa mai ku, ko inga mai e lo tama, o le pule mare. O le pule mare mana. Amen. Le o to ina mai e lo tamale pule male mana aisa ua mangu malo. Ua mangu malo. Le manu malo Yesu o tatou manu malo ia ai nei me uma. Mai kau kala le kusia loma o ai la se tas. La se tatou upu nei mea. Pe a whai e au I tatou male atua. O ai se whaasanga tau mai. Pe a whai e au I tatou male atua. O ai se whaasanga tau mai. O le kari. E leisis. Aisea, pe a whai e au oe, au maua, au tātou, male atua. Ma kākou whaakua, kākou whaatua tua I le atua soifua, o ianga ke mawhaia, e le aise me kasi e whainga tā I le atua. Kākou whalongonongon maka, mai lale kala Yesu a Nicodemo, please, e ao lava ona e toi whanau fuinga. Ole whamalosi fo I le mo tātou le nei po, tā mo. E ao lava ona e toi whanau fuinga. A whai kele I koe whanau fuinga, e kele I loa whaatasi le mea. Ele ole po, ele nei whai whiriwhiringa. Pe ole poro kalame le nei e fiafi. Whiriwhiri Yesu. Mai Yesu o au nei ole ala upu moni ma le ola. E le alu watu se tasi le tamaale mai. E ao lava ona e toi whanau fuinga. Nicodemo, e ao lava ona e toi whanau. Ai mai Nicodemo se, e wha pefea. Ia o mea fo ia saka kau kalai kai ia so dunga lo kale malama. Ai nga o fa puleina mata o lo tanga o ta malama I le fa o lo tanga. Ale o ka ko kalmo ni ia. So mai na Yesu ia Nicodemo please e ao o le manga ia lo pule. E ao lava ona e toi fana o le kaimiola koi fana. Mai o fa pe lava na lo mai o le ali le la lolangi o le lofa le o le atua. Amen. O le lofa nga fai ma le mautingoa. Mai la fa pe lava na lo fa mai o ia I le la lolangi na ia mai no na tari pele totas. So se tasi fa to ia te fa mai no le tala tu ia ele fano le na tangata. Ele fango le na tangata ai maua ia o le ola e fa va. Mare vai musu fiku manga mai. Awa ele ia wina mai ele tualo na tari I le la lolangi na ia fa masino I le la lolangi. Ka ko fa masino ka go. Kero kako, kero, kaimi kako ke ola whamasingo. Whamasingo lesi le olango lesi. Whamasingo lesi, whamasingo lesi kanga kaloku le olango lesi kanga kaloku. E tasi ale whamasinonga, tasi ale whamasingo kako. Awa e lei awina mai ele atua, lona atali I le lalolangi, ina ia whamasino ina le lalolangi. Vai le mangingo lei. Awa ele I awina mai. Ele I awinga mai ele atua lona tali le lalolangi. Longo winga ele I whapenga awinga mai ele kolonga lona tali le lalolangi. Ina ia sawe whamasingo ngangou. Amen. Ele o sawe whamasingo ngangou. Whamaya, a ia whaolaina le lalolangi ia teia. Praise God. O ina kalngo ile te ile Yesu.
Le tala no i le upu lea o Yesu o i o le ala, upu moni ma leola. Le tala no i a Nikotemo, wha amalu se Nikotemo, e ao lama ona e toi whanau fawina. Leanga i te whalongo i le angi lo matangi, a le mea kupu i a kako. E kako ke le ilol mene sawai. Ma le mea koe fo i a le matangi. Le mafu anga voi renga, ngā ala inga, ngā sau Nikotemo le, i le pōpio ta o le ona. Loku mai, e kau ia Yesu, le makau tia o mea na whai a Yesu. Aisea, e le malama Nikotemo. E le malama Nikotemo, le mele ngkupul polea. Awal me mongia, anga whapea e malama le Nikotemo, mwhale ngangalo na mawhau. Ma ua ia whai ale tūranga le, e au ngani ele upo e au lama na toi whanau. E le koe sa? Amen. Ali basta. Amen. Praise the Lord. E le koe sa? Aisa ia la ko sala malama. Ale fa ia sa nga fa me Yesu yang so nga ba ai ko Yesu ka ko fido ikalaya. Nga ba ai ko Yesu so me Yesu o. Oloi. E fa yo como so. Amen. O kala ia. Papa kiso nga kama. Fa ola inga ka. O ia ke le pule male manga e va ki ko le pule male manga ko ki so ia nga luenga lenga. Ale fidi male mai lei. Ale ti apol. Basta. Praise God. Praise the Lord. Yeah. Bieleli. Thank you, Jesus. Foi vanga leo wa. Wow, ye fa soa le sunga fe au ne foi vanga le fiafi. Ye winga ya Nikotemo. Ya, tara noa ya Nikotemo ya ma Yesu. Yo fa sanga inga le por sil fa inga le ale. Ar tu la fono ya ma le lo fatu noa. Amen. O Nikotemo ya ole atole ole tu la fono. Ia o Yesu ole atole lo fatu noa. Le lawa sau Nikotemo e sau malona malama e manatu e whaolaina me pe sau le tangata i le tūlafonu. Wāre mea lava lea sa o ila tō mai lava i le matanga me whengenga tua isi o mai le taimi o Nikotemo. Ia ai o mai i le taimi o Yesu. Wa sau Yesu wha matala atu i elvanga wa ke irika mahaloa o Nikotemo le mea lea. Ia pe o le si atare na o le tātou por kalame ni vaenga o le afia. Ia toi whamanatu atua. E te polonga i le lalolangi. Ai e te whaolaina pe te ola ia Yesu. O le ata lava ia na sau mal tangata o Nikotemo. Ia, e le mawhai e se tangata na tausi na tu la foto na sau o Nikotemo. O le ata fo ia e te polonga i lava i mea whaalaulangi o na le tausi nga whaalaulangi. O le tu la fono pa ia. Ale tua antau mawhai leo vai anga ia tausi. Ai o mai, o le alofa tu noa le mea le tau mawhai Yesu. E moli atu. Na e tala noa i eid whai upu na se funma leonu. Le Iohane e tolu whai upu se funma leonu. Nisi la nei tātou mausi na i ei whai mai le Roma e 5 whai upu e valu. Ua whaari tino mail e le atua lo na lava alofa ia te i tātou ina ua ma liu ke wiso ma sui o tātou. O tātou wanga salapea. O le atalena. Le sau lau Yesu leo sau e tau i lunga le la au. E whaari tino mailo na lofa mo oe mao. Whai mai, o sau e tau i le la au. Whai mai, o ma liu ke wiso ma sui o tātou. O tātou anga salapea. O nga sala ka kou ma whaile o langi le taimi na sau o Yesu. Ia, ai whai mai, o sau a Yesu. O ina auina mai. Na auina mai e lona tama. E sau e whaile le lenga lea. Ia whai mai fula. Ia le whai mataupu lava na e walu whai upo e toru sifun malua. O ia lava sa na le whaasa o ina lona lava alo. O ai lea, o ilea tua. Mai o ia lava sa na le whaasa o ina lona lava alo. Watu ina mai o ia ona o tātou umalava. E le fua mai e ia ia te i tātou. Mea umalava whaatasi. Ma ia isea bi fa fisili fai mela yo le Ioane mo Ioane apostolo mo tau pe fa fai upo iva o le mea lava le nei o fa ali mai ai le lofa o le tua ia te tato ina ua au ina mai e le tua lo na alo e to tasi i le lalo langi ina ia tato wola ia te ia amen o le mafo angana na manfu ai le fai upu lea se fulma le tolu le antatu a matai o le na alu ifo. O langa mission lea ina ia faa o la ina i tātou e te polonga i le lalolangi
ai te ola Ia ia Iesu. Iesu. E te polonga le lalolangi, sa moa le atu nupele, o le afiafi le nei, o le afiafi e fai e lau filifilinga. A fai o na e te ola lava I mea o le soe fuanga le nei, o le soe fuanga I e maangaia, e soa malie, e soa malie le ola I fianga. Ai fai mai le a fionga pa ia le atua mai upo le apostolo o se o ia ke viso o le tangata fau lava ia a whaauta wa mawai me tuai whaauta wa whaafowina mea uma o se tangata la I le atua pe ua wawai e se ina moleli e le koe ola ngaka I mea o le tino e le koe pule o ia te ia awa sui ka ngaka e pule ia ke ia wa pule le atua po Iesu ia te ia o le mea fui la le koe ola I kako o ke riso wa ola I te tonu ia I tātou whai upas fulmai fitu le antau wala atu le nā batu fwe su Aoauli awina mai whai fi au le nei vāenga le fiafi nai au I el tātou Paul Kalame le nei vāenga le fiafi Aoauli awina mai e le atua lona tali I le laulangi na ia whaasala I le laulangi se la ta translation ia whaolaina le laulangi ia te ia e ke lole mea nga whaasala le laulangi I le kaimilea o le kula fongo o le kula fongo. Sa whaasala le kula fongo. Mai ua I lava. E sa ni kula fongo mai soli mea lalangi. O le aka o lea. O lo lakua ia ale whaia se kongi ola mo wanga sala. O le mea e boi. E ke le alu mea e ke le sao I le whaasalanga. E ave oe kau ai kua pa. E ave oe kua pa e kau ai maa ia e oki ai. Pe o le whainganga ngalenga whai estama fo I leo se ke whango si... le sa kau ai kau ai ma fua mai ia ole ko inga mea lea e fai mai le tala fai upu lea e sulfitu le tatu fai tau tu e whaafonga mai a wā ele awina mai ele tua lona tali I le laulang ina ia whaasala I le laulangi ia whaolaina le laulangi a koe whaasala fo ua lewanga whaasala whaasala I le maa losi o le kula fongo I le isao I lava si tangata e tau mawhai ni tau ngi kaulanga o anga sala ina I mawhai o na whaolaina ai le tangata a whai mai ave ia le toto le manu po le povi po le maa moe wa ave I tono le mea pitusili o mea pa ia ai ave lona o pa o ano o ivi whai mai wa ave I tua pa mai wa ave I tua atu o le me api ai tangata ai susunu ai o le ata fo le na o Iesu tātou whalongolongo fo ia o tala no fo le sunga whaifi au ne fo I vaenga le afiafi po le ale winga o le ngata lea sa whai lea sa tuu I lunga o le ngata lea ia o le ata o le anga sala o le ata o le anga sala o le poto le ata mai o le ngata lea sa wha oso fo ia eva I le amatanga lea fo I lau sau I koe whai fo I mea lea whai atu le tala a lea tua o nganga ukia e ngaka o le mea koe whai, koe kuala ngaka le I lunga, o le aka o le angasala, se pupula I le maa losi o le lako u angasala sa whai. O le ata fo le nao Iesu le sa tau le sa tau, sa moa le atu nupeli. O tātou angasala uma, wa avea Iesu matangata angasala numeratasi, wa sili atu langa angasala ngailo oe. E awe e te ili nā tala ni vahenga le afiafi. A saulo Iesu, ku iei ka ku wangasala. O ngā vea lo Iesu, o siri aku langa angasala ngai lo oe maa. Aisea, langa fo I o angasala o malalangi. Wa whae e ilunga ia te ia. Lea nā alu Iesu tutu I ilunga. O le la au angasala o matatu na avelea o ia ma angasala pitusili o tangata pitusili leo angasala o Yesu le sa tu I lunga le la au ina ia mawhai o na mangaloina I tatu e uina le aisa na angasala ai wa avea o ia mangasala ina ia whaola ina I tatu o le angasala sa utia ele ngata o le ato le angasala tau le angasala I lunga papula I sa wa elu a woi o laka angasala le la sa afai mai Yesu sa avea tātou angasala tutu I lunga le la au wa avea o ia mangasala ina ia faa o la ina I tātou mai whai upu na e se fulu ma le fitu whai mai ele isau o ia e wha sala I tātou pei o ngā sala mai e lava lalangi le amatanga ai na sau o ia ina ia whaola ina I tātou ele isau o ia e whaise mea te reanga I Samoa
e le sau Yesu e faise mea e te toe tinga ina ai na sau Yesu e mo moli mai le alofa tu noa ia te o le afiafi nei o le afiafi o le filifilinga Samoa filifili se mea le lei e te oti i le lalolangi Amen. ai te ola ia Yesu lausunga Amen. Raisa lo ki pulea foi e lusu tolu o le tusile a Roma iono. A wa o le oti o le tongi le o le. O le anga sala. A o le ola e whavavau. O le mea e fua mai e le atua. I lon tātou i o Yesu. Ke le sima kau kiangi mea so. A wa o le oti. O le totongi le o le anga sala. O le oki. O le oki o le kokongi lea. O le angasala. O le ola e whavavau. E for free. Maka kia ngei koe ngā. Amen. E for free le ola e whavavau. Le ki ngā inga o le. Pea waranga le kako kalangoa lawa i le maliwa i Yesu. Amen. Ma le tongi ola na ia whaia. Ai le whakaua. Amen. O le wala au alofa. O le wala au mo tātou. Ma le a fo i le au tua le tātou mo tātou. E ke polonga i le. Lalolaki. E tākou ke fiu. E uma kākou mea le lei le lalolangi. Se a e leo ngā tātou te maua i le lalolangi. Se a leo ngā tātou te maua i le lalolangi. Ai maua i nā le ola o kākou. Ai wha mai o le manga i wha mai. Ai a wha i e wha mau lo tātou ola. A whai wha mau lau soifua ma lo ola. Mai lor kala kuspaia e le lusi. You will find it. E ke maua. Mai kako ke sa iri aku ia ke ia mai kako ke maua. Pe a whai kako ke sa iri aku ia te ia mo kako loko. Amen. Atotoa. Praise God. Mai awa nga sala tangata umalava ma ua leo oina vi inga. Le awala nga leo oina vi inga al tangata. Ai sa fia wha longo le kua le vi inga. Ai nga sala lol tangata. Le fia wha longo le kua le vi inga. Ia wha fia nga koe fia wha longo i le kua le kako ki wha longo le au kua kakum kaupu. E ke polonga i le. Amen. E ke polonga i le larangi. Ke lo le manga i o le mele amili. E mawhaianga kako wo le larangi a kako ke vi polonga. Mai wanga sala tangata umalava. O le awala lenga leo oi le vi inga. Le vi inga le tangata ina ua. Ai wha mei ukanga ka uma. O le anga sala le kanga kai kokas. Nga anga sala umale larangi. O le kong yola vo inga kapenga inga le kanga kokas. Le nga rifo le nga kalunga le polngei. E maanga loi oi. Maanga loi maua. Maanga loi larangi akua. Ile kong yola nga kapenga. Mai awai le isawa ia le larangi. Mai awa ele iawina mai o ia ele iawina mai ele tua lo na tali ile larangi ina ia. Fa sala ile larangi. Amen. A le mafua nga au mai ai. Inga ia faola inga oi faola inga. Le la ngani ia Yesu ia Nicodemo e ao lava o e koe fangau. Praise God. Le nga yangi ni matangi. Ka ko ke faalongo i le yangi. A le mea sa oi ma le me koe fo ia. Praise God. E le mala mai oi Nicodemo. A le ngani ngal fa o le ngani ngal ka ngi po. Le mafua anga fa mai awa ele ia winga ele aise me kasinga winga mai ele longa kali pere ko kas ile la langi pa wale le menga winga mai fa ola inga ma sa we mai le fa ola tanga le mai Yesu yo ngaso o ye fa ola inga e ka waku le suafa Yesu aisia langa on pa wale le suafa ele mana. Amen. Praise the Lord. Ole suafa ele mana ta watu faola inga, ka waku, papakiso, ma faola inga tangata. Praise the Lord. Mai wa uma, le wa mai le pule ma le manga, le power ma le authority, e kako ke whaia i ngā luenga. Le anga kako ke le ma whaia se mea. Awa mai ia ke oe mau.
I le pule ma le mana i le ngei po ka ko whalongolongo i mai ni ko temo e au la wanga i koe whanga voinga. O le alofa leo le atua. O le alofa leo le atua mo oi mao. Mai wofa pe lava o na alofa mai o i le langi na i au mai anong kali pele ko kasi. Ina i le whano se tasi. E wha tua i ate ai maua i leo le whawau ai whai mai. O le mea fo ai fua mai lea. O le ele atua. I lo tātou li o Jesu Kristo. O le ola i whawau. For free. Mau lava leo le mea mangao ai. Talia. Eke le koko ngie se kupe. Ele aise me kasi. For free. For free. Ale mai. Awa o le oti. O le kokongi lea o le. Mai vai ona ngau ki kongi na sala kau. Ya ka ko fifi foi na sala ai. Ai mali wa Yesu kongi ka ko na sala. Amen. Mali o lai fa va mai ya. Ele kongi. Pa wala mela fai lau filfilinga. Pio po kala me nei po o le taimi o le filfilinga basta. Amen. Praise the Lord. Se va tu sile fai o tatu nei vai ngola fiafi e so swani fo ia te oi a pa fai o e fa longo mai le nei fiafi. Amen. O mo Ioane le apostolo lo nta upo e lua lo na fai upo suma lima. Praise God. Pa mo fai upo suma fitu. A fa pe a watu te mana na o le langi. Yeah. Po o mea o le langi. Pe a fai mana o se tasi le langi. E leo ia te ia le alofa i le tama. A wā o mea uma o le lalangi. O le tu ina nau o le tino, ma le tu ina nau o mata, ma le whaalia lia o le nei o langa. O le e le mai le tamaia, ai mai i le lalolangi. O le ama vai atu fo i le lalolangi, a toa mauna tu ina nau, a o le whaia le fina ngalo le tua, e tu mau lea e whaavavau. E te oti le lalolangi, ai te ola, ia Yesu. O le ngani na le apostolo Ioane. Mo ois Samoa le niva anga le afiafi. Ia e le whaatonua lau tāpua inga i mala whaalongolongo. Ia na le tātā longo i mwhamnatu ia te oe le niva anga le afiafi Samoa le tunu pele. Whamalosi lo loto e au auna i le alii. I so se vaenga o lo e ngalue ai whamalosi. Leo toi mamao lava le tātou fōlaunga e leo se fōlaunga e te iloa le taimi e saua i le atua e te le iloa le ese kengi o lau ta amale ia e te le iloa le mai whaafose i o mea umana tātou te vava ai e ha o le tangata e whapena ona tū mau ma whamaoni i le li ia nā te iloa lona taimi ia o le au ngani le nā niva i vaenga le afiafil tātou por kalami taimi o whilwhilinga e te polonga i le lalolangi Samoa morona tu ina naupe o tala noa mai ia Ioane ia ai e te whaolaina ia Yesu o le whae uina tātou e le nei vaenga o le afiafi se tātou te talo a whaifo o nau e whaalongo mai ma e manao se te talo o whaotanga le afiafi le nei no mai lo wao tātou te talo whaatasi e le nei vaenga o le afiafi le atua ma tu wala au ia te oe. Ia ua whaalongolongo lo atu nuu ma whaila na whiliwhilinga le nei vaenga o le afiafi o hai ua ngoto ifo lau upu i o lātou loto tama ia whai ma a reto le leire ia le nei afiafi e toi whaafouina aila na savali mo oe ma whaamaro si aila tua wala au ia te oe tama pe so soani le nā loto le ia na tau whaavaivai ia ma se tangata fo i e foula na whaalongo i le nei afiafi le ia i lau upu le ia wala au ia te oe pa ia tu pa iane pa ifo i le nā loto i le nei vahenga le afiafi wala au ia te oe tama pa manuia tele oi se o mātu atu nu o Samoa le ie so se vahenga o le nei ke lope o lo iei se Samoa o iai tama le mā losio le nei ala leolo mātu li ia pa iatu lau upu i outa ngata le ie pa manuia foi oe i le nei ala leo le atua le tasi lima i batolu a moa whaima ala vaa le io lo fina ngalo i le afi o aso lulu te tasi no mātu ie aga le lei le ie tapu inga au nei so se fata faita ulanga le ie ta maho o tu ai lo anga le lei malo lo fa malo longa e ti la tolo mātu ie fa manuia oe va hengo tu toe o le nei afiafi le ie ona o lo lava suafa Yesu amene ma amene ya Samoa tātou por kalame na ni po na fo faile upole tu ma familianga i utu fina ngalo ia ai mese fo i ma o talo le limo na fo i vai asu te me fo so i fo mleola ia tātou to i mau fo se feilo inga ia mo le fa o wina o le nei polo kalame o le taimi o fiflinga mo le atuna ia malo fa anga ia i songa si o matu tu ma presidente o loitonga
ia me se o le tina me se o le auto ina ia me se o la tu falitua ia me se la utala i lo ia tonga ia anga le ia tu family atu le tua ia tele to fanga o le nei posa mo te ke fo so i fo le ola le aso ataya fo ia i le tua lo na vinga ia vi ia yesu ne fia ona lona swaf half time o le amana Yesu Yesu
Ole tawalunga le na ole tato pokalame le nefo vanga le fiafi. Ya male tautua male au unanga ana una whawhiangainga. Pasta ta vita le vuka le ngata fo ile pasta soane. Ia pe ona ele tato pokalame le na ole teimi ole filifilinga. Na pokalame mfai ona whafonga ia solulu wa ia so te tasi. Ile tao le tula iwa se ia pa ia le tula sfolu. Ia ua maua I fo I se whaasininga malosi mo le tātou tinu le tū wha le anganga. So swani mo I tātou wha mai I nei wha amunga luenga o le neiva yaso. Ia le wha mo mo le ato I taliu mai le tātou por kalabe le nā. Ia ma le tautua na au na I le tāo le se tāo leiva. I le aso lulu le vai yaso asau nei se ia pa ia le itu la se fulu peo na masani ai. Ia anga leile atua le tue taliu atu ana au na. Pui ma la vea I lungo au wala o le awia. Ya, te mo na maftanga mainga ya maiso na fanau. Ya, famanuia fo ile tu ile ala usu I au ngaruenga o le aso ata yao. Ya mawo manatu ta fo male temi o tisa vali ya ui le matu ainga. Ya, wa fo malolongo ya tu fo I au ngaruenga pio na masani ai. Faftai tanto wo mana ipaanga mafuta mai lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel. Leile tua mo o tau manuia fe au mangaruenga ia pe ona masani ai le neiva yaso tato toe feiloi ile aso froile ile lofa malanga le leio le tua sau si fanua seu fa so fuia